Tuzingka kha na zan ah khan mino kha thlacamnak kan ngeih tik khan tuzingka kha kan ṭin kha van tlai pah tik kan van i timhtuah mi kan van hngah tik khan pakhat ah thok ding si ko na te khan kan van tlai sual le ruah zia kha rak kan thiam piak rak kan thiam hram u timi te kha van chim ta ka duh. Tuzingka rak chuak khomi nu le pa mino nan cungah khan lawmnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh. I kan pum hruaitu dingah cathiang ka rel lai, ka rel dih tikin ka zawn hin nu Van Ṭha Bor nih khan thla rak kan campiak te lai. Salm fungza le 50 a hme pakhat in melo tiang kha paruk tiang kha ka rak rel lai. Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u, a ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u. Ṭingṭang le thanglawi in thangṭhat u. Khuang le laam in thangṭhat u. Ṭingṭang le thanglawi in thangṭhat u. Sumsel in thangṭhat u. A aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Ṭihnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa cu thangṭhat u. Cathiang Bawipa chunak kan pek ko seh. E tuzingka tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu ka zawn hi cathiang kan rel bantukin khan ti zei bantuk thinlung he dah tuzingka hi kan rak put kan rak rat timi te kha ruat cio hna usih timi te kha ka duh. Sunday a si ruangah mah biakinn hi kan phak siloah Bawipa thangṭhat kan duh ruangah dah mah tiang thiang ah kan rak rat timi te zong kha pumpak in khan ruat cio hna usih timi te kha van chim ta ka duh. I ka lung ah van chuak ngaimi cu kan hnu kum ah khan youth camp ah khan saya Charlie kha kan rak sawm. I mino pawl a kan timi cu nan i pum lai ah khin thlalang khi bi u law Bawipa dawtnak kha ruat bu tein biakinn zong kha kal u timi te kha rak kan chim. I tuzingka hin ka lung ah a chuak ngai. I kannih zong khi caan tampi cu aw a ti rimi cu Bawipa dawtnak nan ruah huaha lo khi nan ruat bu loin khin ti biakinn nan kalnak cha khin cun pum lo zong ah hin inn ah khin um ko u timi kha rak kan chim. Hi dah sullam tiah chim duhmi cu Bawipa thangṭhatnak kan rak rat tikah khin ruat bu tein khin amah thangṭhat tein khin timi kha rak kan cawnpiak mi khi tuzingka khin ka lung ah khan rak chuak ngai. E mah ruangah cun kan nih vialte rak rami zong hi Sunday a si ruangah i pum sawh si loin khan lungthin tak tein khan kan sining tein khan kan minung hawi zong zoh loin khan te amah kha thangṭhat hna usih timi te kha van chim ta ka duh. I caan tampi cu kan minung hawi hna khi zoh in khin minung hna zoh duh khin ti biakinn zong kha phan khomi kan um men sihmanhsehlaw tuzingka ahcun kan thinlung dihlak in khan Bawipa kha thangṭhat hna usih timi te kha van sawm ta hna ka duh i tuzingka kan caan hmannak hi tlawmpal te caan ai thlengmi te kha van um le ka van chim ta lai. Maka zawn i tette khannak timi ah khan tette khannak si loin khan biatawi chim rak si te lai timi te kha van chim ta ka duh i ka zawn hin Pu Stanley Hram Uk kha rak si te lai. Mah cun biatawi chim si loin khan kanmah lei kha thawngṭha hu kha testimony kha rak si te la timi te kha rak kan remhpiak te u timi te kha van chim ta ka duh tampi ka lawm. Tu cu kan hramthawknak ah worship pawl kha worship kha rak lut chung ko u law mah cun kan hramthawknak khan nu Van Ṭha Bor nih thla rak kan campiak te la. Kan dihlak tein thla kan cam hna lai. A lian a ngan a dawtnak ve a ngan i a zungzal dong lo le a kan daw zungzal tu ka pa hmasa bik kan mithiang thangṭhat um ko seh. Na fale ka pa zarhkhat chung kan cawn kan len ah sia kan kainak siseh rian kan ṭuannak cio na nih na kan umpi i tuzing ni ceu dawh hna Bawipa mino Sunday hna dam lawm ten na kan phatter cu kan lawm min thiang kan thangṭhat. Ka pa mino tampi zong Bawipa nih zan ah Bawipa nangmah sinah pumhrem tein na caan kan hmannak na kan umpi Bawipa nang nih na kan tarpi timi kan hmu te kan lawm min thiang kan thangṭhat. Ka pa hi kan hmannak Bawipa a taktak nang nih si ter law Bawipa nifatin kan nunnak han Bawipa nangmah hi bochan bu te le nangmah ṭihzah bu te nangmah nam hai pe zoh bu te Bawipa nifatin kan nunnak kar hlang khomi na fale nan kan siter zungzal ko so. Ka pa atu zong nangmah thawngṭhatnak hram kan thok cang lai nan kan umpi a hram thok in a lai in dok tiang nan kan tarpi kan tuahsernak ding vialte Bawipa na sin thla kan camnak siseh na sin i Bible kan relnak siseh hla kan saknak ding vialte le na fapa nih thawngṭha kan chimh lai dingmi vialte zong na nih kan umpi law kan hmur kan ka kan lei kan dang vialte ka pa na kam hmang law nangmah na sunparnak kan langhternak a si khawhnak lai nang nih kan tarpi hram ko. Kan nunnak kan caan kan sining kan zeizong vialte na kut chuah pu in na fapa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sungah kan petu Pathian hmaisa bik min thiang thangṭhat ko seh. Dir khomi kan dir hna la le dir kho lomi zong kha kan ṭhut hmun te Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Mawng kan nunnak Ka sining vialte. Donghnak bik ah khuaruahhar vel timi kan rak sa hna la le a hla bia ruah bu tein sa ṭi ding kan sawm hna. Mah hla te hi a ka uar tukmi hla te si. Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung a kan pe ṭhan tu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah Pathian a duh i a daw i a tlaihchan i sunparnak pek ah a rak chuakmi fanu fapa vialte si u. Online a kan hrawmpitu fanu fapa vialte hna Bawipa nih thluachuahnak an pek hna seh. Kan i thimmi hi a hmaanmi si, Bawipa a sunparnak ah si ko seh. Tuzing cu kum khat chungah voikhat kan hmanmi sunglawi ECBAF kan mino hna Sunday si i hitihin caan sunglawi caan ṭha kan petu Pathian a si i caan sunglawi a kan timhpiaktu kan mino ECBAF vialte nan cungah kan i lawm i Bawipa nih thuk chin kau chin lian chin in a sunparnak ding caah in hmang chin ko hna seh. Kan i lawm tuk. Mino vialte ca kan zapei van beng ta seh. Kan i lawm tuk hringhran. Siah cun zei hlan cem ah hika hin tuzing ah hawi leng tete zong kan nei hna i donnak te kha kan van tuah lai i pakhat nu pakhat ka van dirter ko hna lai. Khrih min nan van dirnak ding ka van in sawm hna lai. Cu hnuah zapi kan dir hnuah zapei bengnak in Khrihfabu nih kan van don te hna lai. Zei hlan cem ah ka hin kan pu Stanley Hram Uk ka hin ka zon hin van dir ko rih law kan i lawm tuk. Cuka hin kan pu Pu Nun Hre seh ka te hin an nih pahnih zong an khualtlawnnak in kan Khrihfabu ah lutchuak in tuzing ah caan ṭha nan kan pek i a hmun khat ah Pathian kan thangṭhat ti khawh hi a sunglawi tuk. Bawipa nih lun ngandamnak chansaunak zong in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk nan rat le ah Bawipa nih lam in hruai hna bantuk in nan kir lei zongah in hruai ko hna seh, thlaza kan in campiak ve hna ti te kha zei hlan cem ah chim ka van duhmi si. Pahnihnak ah ka hin pi Ṭhatin Hnem Bawi le Leng Iang Ṭhabor kha zaangfahnak tein nan tonak tein van dir ding kan van in sawm ta hna. E ka nan hnulei zong van i her ve ta ko. E ka hin nufa an si nih hi ka Ohio kanmah chungah kan kam te ah susia tuahmi an si i hika hin kan Khrihfabu chungah tu zing ah member chungtel siling zong in lu ding an i tim i kan i lawm tuk. Hmun khat ah kan ṭhu kan dir ṭi hna lai, khua kan sa ṭi hna lai. Bawipa nih nan rianṭuannak nan khuakhannak ah tlamtlinnak in pe hna seh, nan to kho ti te kha ka van chim tu. Cun pathumnak ah ka hin leng kai thluai sung kha kai kai kha zaangfahnak tein na tonak tein nan pha cang maw? Kai kai. E khi ka te kan se an thu le te wa se khe. E kai kai ani he he ka van dir ko ri lo. Kai kai le tial hlei yang zong kha yang yang zong kha an hnut le te khen an si. E kai kai le hika yang yang he hika hin James Estranu i a ṭa fa le ani fa an si. E yang yang khi caan zeimawzat chung cu ka hin um a ṭhu to ding ti zong kha kan theih. Kai kai he franchise sushi in manager a ṭuan cuahmah lio si i a um zong um kho, a lan zong lan kho si. Cucaah cun an pahnih tein nungak an si. Nan cungah kan i lawm tuk. Ka hin kan ṭhu kan dir ṭi hna lai. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Anmah pin le kan van hrelhmi hna tuzing ah leng in a kan pumpi nan um maw? Kan um ti rua lo te. Cu si le ECB si Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna tinak kan zabe beng rih seh. A sunglawi tuk. A si ahcun ka hin kan thawngthanhnak kan van kal lai i tukum ah kan i ngei taktakmi Bawipa nih nikhua caan ṭha kan pek i mino hna hruainak thotho in nizan ah rawl ulhnak hika hmun ah siama hika hin mah ṭhapar nih a hruai hna i minung 32 an kai, amah i 33 thinlung kekkuai in Khrihfabu caah, mino caah, khuatlang caah, vawleicung pumpi caah thlan cam i zeitluk thla a sunlawi. Zahan nizan nazi 10 in tuzing 10 tiang kan mino hna ai telmi nan program suai zong a ṭha. Thinlung bung in thla nan camnak kha lak si lai lo, nanmah pumpak caah thluachuah hmuhnak si lai, Khrihfabu nih damnak kan hmu lai i vawleicung pumpi ah ceunak kan hmu hrimhrim lai. Nan cungah kan i lawm. Hi bantuk tete zong hi kan tuahpiak chin lengmang o mino hna. Pathian lin ngannak sunparnak zong ai phuang chinchin lai. Hi kan hruaitu Bawipa le siamah ma ṭhapar na cung zong kan i lawm tuk. Na chungkhar le nangmah zong Bawipa nih thuk chin kau chin in lam in hruai hna seh ti te kha kan thluachuah halpiaknak zong kan van duhmi a si. Atu ah kan van hmuhmi hmanthlak te zong khi Thlahnih kan liam dengmang Khrihfabu thlacamnak ah zeitluk thla minung tam kan chuah. Minung 30 reng lo nih nizan ah thinlung kuai in Khrihfabu thlacamnak ah nan hong chuak kho, kan i lawm tuk. Ra ve hmanh na rat rih lo si ahcun nai lawm ve ko lai, na thilrip hong ṭhum ve hmanh. Zeitluk thla nomh thla kan sa, nizan ah saya Caw nih a kan hruai i zeitluk in thla nomh. Hi Khrihfabu ah thla cammi ka fanu fapa vialte hna Bawipa nih in hmang chin hna seh. Kan i lawm tuk. Ai tel kho rih lomi zong tel khawhnak ah van i zuam hna si ti te zong kha nolh ka van duhmi si. Atu ah nan van hmuhmi ka te khi kan Khrihfabu ah tukhal pastor kan kawlnak process a kal cuahmah lio si. Lengtu phu hna zong nih an pahnih tein an len cang hna i atu hi kan kal ciahmah i nan tha nuam ko. Bawipa nih khuaruahhar in rian a ṭuan cuahmah mi si, kan kal ciahmah ko ti te zong kha a hlan kan te ah chim ka van in duhmi hna si. Pathian kan caah ṭha, caan rau lo te Bawipa nih khua kan khanpi cio mo ko ti te zong kha chim ta ka van duhmi si. Tuzan lila zong ECBF hruainak in hika hin pumhnak a si lai caah minung tampi van i chuak hna seh, Siamama Ma Ṭhapar nih thawngṭha a kan chimh te lai ti te zong kha chim ka van duhmi si. Cu ko cun hika kan van hmuhmi khi thonghnih le kum 20 le kum 3 kum 4 a kan hruaitu Chinland Club member thar an si. Khua le ram ca i pumpe mi vialte nan cungah kan i lawm. Hi pum dih bak te zongah hin hi thim tharmi tete paoh hi hika biakinn ah meeting nan hruaitu nih an in sawm hna. Meeting zongah tan ding in kan van in sawm hna ti te zong kha chim kan van duhmi si. Cu khawh cun CCSO kan hruaitu vialte zong kha hmai zarh zarh CCSO hruaitu tu kha atu pumdia meeting a si i atu nai Chinland Club popo kha hmai zarh zarhpini pumdia meeting a si la ti te zong kha nan hruaitu nih an in thanhmi hna a si. Cu khawh cun hika zawn te hin cu vial cu kan thawngthanh khawhmi hong si seh law keimah ka van ṭum bak te hin mino lei nih an Sunday si bantukin lunglawmhnak te chimnak an van nei lai. Cu an chim hlan te ah mino lei zong nan van chim ve ko lai nain thlakhat thlapa thlakhat chung hika hin sunglawi taktak in kan mino hna Pathian thangṭhatnak caah solfa cawnnak ah ka hin Pu Paul Za Cung Lian siseh ka hin Pu Bawi Biak Thawng zaanghlei nan cawi i solfa an i chim tampi ṭhathnemnak an nei. A donghnak zan le bang ka cu chairman pa hna ka hla hrui cang rua ka ti tu kha an veih len. Hi ti bantukin nan i pumpeknak vialte hruaitu nan cungah kan i lawm. Bawipa nih nan retheinak theipiak hna seh, thlaw chuah chuah piak ko hna seh ti te zong kha nolh ta ka van duh. Mino chairman nih amah ka van sawm ko lai. Amah van ṭum khawh te khan hika zawn hin kan vice chairman upa Van Kil kha mopuai kongah sawmnak caan tawite hong dir ve te lai. Bawipa nih sunparnak co seh law rak rami fanu fapa vialte hna Bawipa nih in hlawt chin ko hna seh ti te kha donghnak te chim ka duh mi si. Tampi lunglawmhnak ka nei. Caan ṭha caan sunglawi a kan pe i tuzing a tlang thiang ah mah vial amah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi kan pe i a kan pum khawmtu kan biakmi kan Pathian a si caah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A rak chuak khomi ngakchia bik upa bik tiang nan dihlak cungah mino lei aiawh in lunglawmhnak tampi kan nei ti kha hawihlan tiah van chim ta ka duh. Ka hin mino Sunday a si ve caah ka hnih khat te lunglawmhnak van chim ta lo cu kan siarem lo caah cha chairman nih a chim dihmi te kha tlawmpal te van pehzulh kha a si ko. Atu zing ah ka hin mino leikap in tlawmpal te lawmhnak van chim kan duhmi cu a liamcia kum kan zoh tikah a liamcia caan ah nu le pa nih zeitluk in dah mino thazaang na kan pek in na kan dirkamh timi kha kan hmuh tikah lunglawmhnak in kan khat. Fan kan kawlnak tete ah ngaihchih a chawva in thazaang na kan pek i atu ni tiang ah ṭhawng taktak in kan kal khawhnak le atu ni tiang i hiti kan i ṭhithruai khawhnak hi nulepa Khrihfabu nih na kan dirkamhnak thawng a si. A luancia Christmas he hong hrawng hrang i zan vahnak hei ti bantuk khonbawm tete inn kip ah kan in phawtmi tete hna zong chawva tampi na kan pek i cu chawva na kan pek min cun mino hna nih ṭhathnemnak ah kan i chuahpi i Bawipa caah a ram kauhnak caah kan hman ko timi te zong kha ka hmun ah van chim ka duh. Thlakhat chung ka hin solfa kan cawng i cu solfa Friday zan lei chiar paoh khi zan paoh khin kan cawng. Cu chungah cun Pathian nih ka hin a kan chimtu Johan pa le Smith pa zong Pathian nih a hman hna i cu a cawngmi nih cun hlawknak kan hmu bak tiah khin keimah pumpak nih ka ruah. A hleice tein keimah kai lawm khun rua ti ruang ka ruah. A ruang cu solfa he chat choir ka ṭhutnak a sau tuk ve ko cang nain solfa khi le ka kut he ai rual kho bak lo. Ma cu bak cun ka si le atu ten cu vei ka kut le ka ka he ai rual thlu rih lo nain vei ai ning ngai cang ti kha van chim ta ka duh. Le hmailei zong ah bantuk he caan ṭha caan rem um si si ahcun pehzulh zong kan zuam lai i mino nih hlawknak tampi kan hmuh lai. Kan hnu zarh lo cu nan hmuh ko kha khan Saza ram sang nih vei chat khuai ram kan hruai ko cang cu mu. Kha bantuk kha tluk in hlawknak kan hmuh caah khan hmailei zong ah nu le pa nih thazaang kan pe ko rih u law, vei kan dirpi ko rih u law, vei mino he kan ṭhangcho chin chin thluahmah ko lai ti kha van chim ta ka duh. A pahnihnak ah kum hram thok te ah bia kan rak khiah i ca chungah kan rak ṭial i cucu EC buai mino vialte hna nih hin Miphun le ram caah siseh, Khrihfabu caah siseh, mino caah siseh, kanmah pumpak le Pathian kan i pehtlaihnak caah ṭhahnem santlai a si ko hnga maw tiah upa te hna nih khuan khan i vei nizan in rawl ulh thlacamnak kha tuah kan i tim. Cucu Pathian nih a tak in tlam a tlinter i nizan zong zinglei pahra in atu zing pahra tiang kha rawl ulh thlacamnak kan nei. A chuak khomi cu kan chat chairman chimmi ka si. Kha a chuakmi vialte kha zeitluk in dah kan i biatak le zeitluk in dah vei khi mitthli tla in thla an cam i vei an i lawmhnak kan ka hmuh tikah keimah pumpak zong kai lawm tuk i vei nu le pa zong nih na lawm cio ṭheo la dah tiah ka ruah. Cucaah cun mino kan si caah rang tuk in thil kan tuahmi kha rawl ulh thla kan cammi kha rang tuk in a phi chuah khawh lo hmanh ah duhsah duhsah in a chuak hrimhrim lai ti kha kan i ruahchanmi si. Cucaah cun nu le pa thazaang a kan petu, thla a rak kan campiaktu nu le pa nan dihlak cung le Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Cu kong he pehtlai in thlacam tikah rawl ulh thla cam tikah mino lawngte kan si caah hruaitu kan herh ko tiah kan ruah i cu ahcun ka han kan sazamah vei Sofia nu hi kan sawm i lunglawm tein a kan cohlan. Atu le bang khi tu zan hi thawngṭha chim ding a si. Zahan zahan chu le tlak zahan zan tu zing tiang tu zing kan ngol lai le bang cu a aw chuak ti lo. Cutluk bakin ai ai biatak i a kan hruai ning a ṭhat ning sazamah vei Sofia nu cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Amah lawng si loin a van thlahtu Sofia pa cung zongah lunglawmhnak ka hmun te van chim kan duh. Amah nih innchungkhur khar fale ka zohkhenh kho lo, vei na kal kho lo ti seh law a dih bak mi si. Cu ahcun Sofia pa zong lunglawm tein mino hna nih kan fialnak cohlan i Pathian caah si, Khrihfabu caah si tiin a van thlahmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Mino nih an chungkhar caah zeihmanh kan tuahpiak khawhmi hna um lai lo. Bawipa sinah thla kan campiak hna i kan campiakmi hna Bawipa nih a leh hrimhrim ko hna la ti zong kha zumhnak kan nei. Cu ahcun rawl ulh thlacamnak kan i timh tikah khi Khrihfabu pi sin zong ah khin kan thenh lem lo. A ruang cu khi rawl ulh thla kan cam tikah phaisa a dih dingmi khi tam khin a um lem lo in kan ruah. Cucaah cun cu lio te kan i ruah cuahmah lio ah hi ka hin kan nu a simi Sazamah Sui Len Ṭial nu nih phone a vang ka chawnh e. Ah vei mihi rawl ulh thlacamnak tuah nan timhmi ah hin ti a dihmi vialte he keimah nih kan hlut hna tiah a kan ti i kan i lawmh tuk ning ah hi tluk in maw vei kan nu le kan pa thlarau in nu le pa kan i neihmi hna nih thla a kan campiak lawng si loin neihchiah chawva a kan pek, hlut duhnak a kan neih timi kha mino nih kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Thla kan in campiak ve. Bawipa nih nan chungkhar ca le nan ṭuan nan kawlnak ah a let tampi in thlaw in chuah ko hna seh ti kha ka hin van chim ta kan duhmi si. A donghnak te ah van chim ka duhmi cu ka hin thlakhat chung bak solfa kan cawn tikah innchungkhur khar kaltak in re a thei, tha a di. Cu cu lio hi tluk caan ai tet lakah mino zawn ruahnak lungthin he Khrihfabu caah a si, Pathian caah a si ti lungput a nei i ka hin tlawm ngeihnak he a kan chuahhnawhtu ka hin Johan pa le Samin pa kha mino hna nih a tling tlak lo te, chim a tlak lo te laksawng tlawmpal te cucu kan kan tuahmi hna um i cu te cu ka hin kan mino palai upa Van Hre Kio nih laksawng an van kan pek piak nak caan si lai. Ka hin uvan kha van kai seh law ka hin Johan pa le Jacob Smith pa kha zaangfahnak tein laksawng cohlang ding kan sawm hna. Caan a sau ngai ko cang nain van tenh ta lo awk a ṭhat ve lo caah khan ka van dir ta ve ko la. Zahan zarh ah khan hong kai ding ka si nain zahan zarh kha kan i pumh thiam lo caah khan tuchun ni ah ka van i tenh tikah Nan khuaruah zong har men la mah laklak ah hin ti zong ah hi bantuk caan lak hna nan van i tenh ve ti zong khi timi zong nan um ko lai. Sihmanhsehlaw minute 5 ka rau la lo ti te kha van chim ta ka duh. Tuzaan ah tuzing caan ah chim ka duhmi cu Bawi Khrih ah a kan daw zungzaltu Khrihfabu hna nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha hmasa te van chim ta ka duh. Kan chiat ni kan ṭhat ni ah a kan daw zungzaltu cu Khrihfabu nan si bantukin tuzing caan ah sawm kan duhmi hna cu ka fale Van Dawt Ceu le Van Chin Ṭial i ṭhitumnak ding March ni 18 ni ah khin ṭhitumnak minung khuakhannak cun tuah kan duh caah khan Khrihfabu dihlak tuzaan tuchun i a chuakmi dihlak siseh a chuak lomi dihlak siseh lamhla he lamnai he ummi dihlak Khrihfabu vialte hna khi tik ni le caan ah khin nan kan telpinak lai zaangfah ka vin nawl ko hna ti te kha van chim ta ka duh ko. Zeicahtiah cun kan nih hi kan chiatnak kan ṭhatnak ah Khrihfabu loin a nung kho lomi kan si caah tuchun ni ah hi bantuk tein minung khuakhannak a tlamtlinnak ding zong ah thla kan campi u ti zong kha zaangfah ka vin nawl hna i khi tik le caan zong ah nan nunnak dihlak le nan thazaang dihlak in nan kan chuahhnawhnak lai zaangfah ka vin nawl hna ti te kha donghnak te ka van chim ta duh. Tampi kai lawm. Kan zapi tein kan dir hna lai. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Member thar thlacam piaknak in kan Pathian biaknak caan kan van hmang ṭhan lai. Pathian nih kan Khrihfabu a kan dawt thlakhat nu thlakhat member thar thlacam piak ding kan hmuh caah Bawipa cungah kan i lawm i hika i a ummi member thar nan cung zongah kan i lawm ti te kha van chim ta ka duhmi si. Hika bulletin ah kan van ṭialmi min kan van palh deuhmi te a ummi cucu ngaihthiamnak zong kan van hal hna. Hi member thar thla kan camh tikah hin Khrihfabu ah kan chim lengmang bantukin Khrihfabu ah hin member hi phunthum in thlacamh a si i atu bantukin member kan karh hi thlacam piak hi zei bantuk member growth dah a si ti ahcun transfer growth tiah an ti i cu transfer growth siseh, biological growth siseh, safe membership growth siseh, cu chungah cun ai telmi pakhat a si ve i cucu kan i lawmh khunmi si ti te kha van chim ta ka duhmi si. Tuchun ah minung pariat Pathian nih a kan pek i hika ah kan van sawm hna lai i hika hmaite ah Jesuh Khrih min in nan rak chuak lai i cucun keimah nih Baibal ca ka rel lai, thla ka cam lai i thla ka cam dih in Khrihfabu aiawh in chairman he nan kut kan tlaih te hna lai ti te kha van chim ta ka duhmi si. Tuchun tuzan lei i member thar thlacam piak ding ka van sawm colh ko hna lai. Hika Ṭhatin Hnem Buan, cun Iang Ṭha Bor, cun Pu Tial Hlun, Pi Zing Ṭha Ci, Pa Moses Cung Nun Ṭha, Elena Sui Ṭha Chin Par, cun Andrew Ṭuan Duh Thang, Pi Sui Sung le Pu Ni Thang, Pu Ni Thang zong kha nan nu van kaipi ve ko law. USA cu nu le va hi ṭhen ding an si lem lo i nan nu kha van kaipi ve ti kha van sawm ve ka duh ve si. Jesuh Khrih min in cung nan rak kainak lai kan sawm hna. Si tampi kan i lawm. Hika Pu Ṭial Hlun te innchungkhar hi atu lio caan har lio a si. Refugee an luh tuk lo caan a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a dawt hna i Malaysia in an chungkhar tling tein kan sin te a rak phan khomi an si. Cun kan pi PC Sung hi Kawlram in an pa nih hika a fale nih an auh i Kawlram in a ra khomi an si. Tunai i kan chimmi kan chairman i donnak zong a tuah cangmi Pi Thatin Hnem Buan le a fanu hi kan pawngte ah sushi ṭuan i khuasami an si ti te kha van chim ta ka duhmi si. Bible ca kan rel ta lai. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pum khat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantuk in. kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlaih dih ve. Cucaah laksawng phunphun phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian biachimnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ningin hmang hna u sih. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan zongah nangmah na dawtnak le na vel thawngin ECBC Khrihfabu zong na kan dawt i member thlacam piak dingin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah kan i lawm. Na min thang ṭha si ko seh. Ma Bawipa, tuzing caan ah hi kanmah kan ti khawh tawk kan thiam ruang le kan fel ruangah si loin, ma Bawipa, nangmah dawtnak ruangah hi ECBC Khrihfabu ah member minung pariat thlacam piak dingin kan hmai ah an dir cang. Ma Bawipa, hi member pariat hna zong hika ECBC Khrihfabu chungah kan i nuamh caan ah nuamhṭi, kan ngaihchiat caan ah ngaihchiatṭi, ma Bawipa, dong khat kan sinak hmunkhat te ah nangmah an thangṭhatṭi khotu, nangmah sunparnak a langhter khotu kan si khawh nakhnga nangmah nih an nunnak hmang hna law, hika i nangmah kan i thangṭhatnak hi, ma Bawipa, nangmah nih kan theihpi law, ma Bawipa, tu zanlei tu chun i hika i a dirmi hna kan nu kan pa hna, kan fale hna nih, ma Bawipa, hmasa ah nangmah dawtnak an theih lo a si ahcun, hika Khrihfabu i an theihmi, an tuah an sermi nih hin nangmah dawtnak a theihtertu chungkhar, pa le fa, nu le fa an si khawh cio nakhnga na cungah kan i ap ṭhan i, member ah, maw Bawipa, tu chun caan ah lunglawm thanuam tein kan cohlan hna i, maw Bawipa, ECBC member in kan cohlan hna bantukin nangmah Jesuh Khrih ah member an si khawh ve nakhnga zong nangmah nih lamhruai hna law bawm ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa, innchungkhar kan i khat cio lai lo. Maw Bawipa, hika refugee in mithar tein atu lio caan ah, maw Bawipa, hi USA rat hi minung tlawmte sinak chungin nang na dawt hna i, Pu Tial Hlun te innchungkhar zong Malaysia in, maw Bawipa, hika na phakter hna, lam na hruai hna i, maw Bawipa, hmunhma thar a si, khua caan thar a si, nangmah tu nih umpi kilveng hna law, cuticun khua caan zong adjust khawh, maw Bawipa, tuannak an neih khawh i, maw Bawipa, tik le cu caan ah cozah benefit zong an hmuh khawh ve i, tawlrel piaktu case worker siseh, maw Bawipa, hika i an herhmi, maw Bawipa, document vialte siseh, nangmah nih tlam na tlinter i, hika tik le cu caan ah, maw Bawipa, an chungkhar tein, maw Bawipa, rian zong an hmu i, maw Bawipa, a nung cang kho i, nangmah lei ah kar hlangmi an si khawh nakhnga zong nangmah nih lam hruai ko hna tiin thla kan cam. Maw Bawipa, khua caan ai dan tikah zawtnak fahnak chungin nangmah nih kham hna law, an fale, maw Bawipa, sianginn kainak zongah nangmah nih umpi hna law, tik le cu caan ah sianginn zong an kai khawh i, maw Bawipa, tik le cu caan zongah hi cathiamnak fimnak thiamnak hi an hmuh khawh ve i, USA i, maw Bawipa, degree sang pipi zong a hmu khomi innchungkhar fale an si khawh nakhnga zong thla kan campiak hna. Nu le pa nih an ṭhithruainak hna zongah nangmah ṭihzah bu te le nangmah nawlngai tein, maw Bawipa, ṭhihruai khotu fale an si khawh nakhnga nangmah tu nih lamhruai ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa, hika pi Ṭhatin Hnem Buan le, maw Bawipa, a fanu Iang Ṭhabor zong nangmah nih, maw Bawipa, rian na pek hna. Mah le rian te sushi dawr na pek hna an ṭuan kawlhawlnak zongah tuni tiang hlawhtlinnak na pek hna. Maw Bawipa hmailei zongah customer ṭha pe hna law an rianṭuannak a hlawhtlinnak maw Bawipa hmu zungzalmi an sinak hnga zong an caah thla kan cam ṭhan. Maw Bawipa an nufa tein an ṭhutdirnak zongah maw Bawipa misual kut in khamh hna law maw Bawipa hi lunglawm thanuam tein kanmah te lawng kan ṭhu dir ti si loin nangmah nih thazaang pe hna law hnangamnak daihnak nangmah nih pe ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa hika Pi Sui Sung zong maw Bawipa luancia caan ah kum thum li an pa he hmunkhat te ah ra ding si ko hmanh sehlaw maw Bawipa khua caan ruangah maw Bawipa innchungkhar hmun dangdang um ko hna hmanh sehlaw nangmah dawtnak thawngin Khrihfabu thlacampiaknak thawngin hi Columbus Khrihfabu ah maw Bawipa na phakter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Hmunhma thar a si maw Bawipa hi damnak lawmhnak hnangamnak nangmah nih pe law thazaang thar pe ko tiin thla kan campiak ṭhan. An pa he zong hmunkhat te ah a fale atu le he zong hmunkhat te ah khua an saknak ah maw Bawipa daw le hria tein fale tu le caah maw Bawipa hi thlaza campiak khotu pi a si khawhnak hnga nangmah tu nih lam hruai ko tiin thla kan campiak ṭhan. An pa zong maw Bawipa nangmah nih na dawt i hika rian a ṭuannak ah siseh maw Bawipa Khrihfabu caah siseh miphun caah sang le zawl caah maw Bawipa ṭuannak ah a tuaktannak ah nangmah nih lam hruai law khua-awng pemnak pe ko tiin thla kan cam. Tuchun caan ah tu zanlei caan ah nangmah nih na kan dawt i member pariat caah lunglawm thanuam tein ECBC nih kan don hna i nangmah zong nih maw Bawipa hi na don hna lai timi zumhnak he thla kan campiak hna. Nangmah tu nih kan cohlang law thluachuahnak kan pekpiak ko hna tiin thihnak tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si ahcun kan dihlak in zapei beng hna usih law chairman he kut tlaihnak kan nei ta lai. Zumtu lamthluan hi pangpar phahmi a si lo. Hling le so he lung rethei tuarnak lam a si. Harnak ti le tlek thlichia lak ah ralṭha in Bawipa ca tuar ngam hi Khrih lamthluan cu a si. Mi tampi an zam, an zul kho lo, Bawipa fialmi lamthluan hi. Mah duh zong in Khrih lam a sialmi kan tam e. Hling le so phami lam cu kan hrial i pangpar phami lawng kan zul. Vailam hram a phan ding zumtu kan tlawm e. Judah tlangval pa thumna an kong kha ruat man. Milem bia kan fial a Pathian lei cun an ti. Meiphu chung ah pei an thi lai hlah maw tiah harnak pinlei ah vengtu ṭhawnnak aa lang tawn. Mi tampi an zam an zul kho lo Bawipa fialmi lam tluan hi mah duh zong in Khrih lam a sialmi kan tam e. Hling le so phami lam cu kan hrial i pangpar phami lawng kan zul. Vailam hram a phan ding zumtu kan tlawm e. Khrih biatak ruangah hri le hren he an hrenmi Paul le Silas zong an nunnak lam har man seh. Ngol loin Pathian bochan in an nun caah a donghnak thong uk tu chungkhar nun tiang an thlen. Mi tampi an zam an zul kho lo Bawipa fialmi lam tluan hi mah duh zong in Khrih lam a sialmi kan tam e. Hling le so phami lam cu kan hrial i pangpar phami lawng kan zul. Vailam thlang a phan ding zumtu kan tlawm e. Bawipa ca ralṭha in a dir zumtu hna cu khor chung le thong chung meiphu chiandeih ka zong nih a ven tawn hna i Pathian kut cak aa lang tawn. Cucu Khrih ca teinak lam thluan cu a si. Mi tampi an zam an zul kho lo Bawipa fialmi lam thluan hi mah duh zong in Khrih lam a sialmi kan tam e. Hling le so phami lam cu kan hrial i pangpar phami lawng kan zul. Vailam hram a phan ding zumtu kan tlawm e. Vailam hram a phan ding zumtu kan tlawm e. Vailam hram a phan ding zumtu kan tlawm e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. La kan ngai tuk hna. A hmasa bik ah vei den chairman pa kha rak kai tuah law cungah mu. Nan biakinn saknak ah million pali hrawng cu le nan battery rua dollar thongkhat ten kan ka tel mu mu. Kei hi sa dukam church ka umnak cu New York City ah sinan Chin Chin Baptist Mission Church timi ah khin member full member cu va kal ka si. Thlakhat ve khat hi cu va kal in ka va kai khawh dak hi ka va zuam. Zan cun ah Christmas te zong kha ve khat te lawng ka tuah piak khawh bal hna. Ma te khin si hi ka zong hi sa he vung thi lio te hna kha cu ka ra ve. Kembai Laitlang le ka chuahnak hi cu Surkhua, Senthang peng Surkhua si. Ka chuah lio ah hin inn 180 lawng an si. Tu tu te hna cu Henry Van Thio chan a vei lio ah khin myo a kan pek le tu hi 400 le inn 20 hrawng kan si cang i an ti. Hika US ah hin Surkhua lawng te hi inn 150 hrawng kan um ve i ngakchia ve cu a thong in kan um ve nain a ṭum lo a kai khi si. Pathian fa pawl khuaruahhar si. Ke bakha si ke hi ka thei lo min nan tampi rih lai. Surkhua ka si ka si nain Pathian dawtnak in Falam tana san rak kai ma cun high school lio ah khin Tungthat Gwen Lui Chun tana khe ka rak ngai i Rangoon University in vei 1978 ah khin college ka dih le cuka lio te cun ka hawikom le pawl ah Sasang Or te hna Robert Siang Lian nan Thau khua mi mu ma cun atu Cung Lian Hup te hna ve te hna pawl hi hawikom le an si hawikom le an si kha kha kan theihnak i sau liang luang i sau liang luang i Thau timi zong hi ka theihnak sau liang luang sinain veikhat te hmanh ka phan kho lo vei he sia dukam he sangau lin tikhin kan ve Thau cu ma kha si ti la camthiu in porlong kha a ka pia la kal ka duh ngai nain kan phan kho lo. Kan hnu kan ni kum kha sama Suiliang te he refugee zoh dingah tiah Mizoram ah ka kal. Bungtlang tiang kha har ngai in kan kal nain Thau le kal dak ding motor ka kan ngei lo hi kan rak kir hoi ba tikin pasi le Thau hi phat lo in maw ka thi te lai ve un nun hre rak kal pi tuah dia ka ti ka ti nain Pathian nawl si te lai cu i makha ve atu hi kan re December 29 ah khin 60 le kum nga ka tling cang i keimah zong atu na tette khan ka duhmi khi a um ve. Hi ti cun Laitlang khuate cu bantuk i 180 lawng simi lothlo nu le pa in rak chuakmi khi Pathian nih thluachuah a ka pek i nanmah zong an pek hna i hika hi zeihmanh ngei loin leiba cehlak bak in kan rak phan i kei kha 1997 1997 ah hin New York ka phan mu. Si 97 khi cun nan khan nan phan rih lo, tampi tu nan phan rih lo i makha university ka dih nu khin kei khi atu i Kawlram i ramdang le he pehtlaihnak zung mu, foreign ministry an timi ah khin college kai lio tin ke hi Mirang ca thiam khi biatak ten watana ka rak pai i bata pian su te hna zong hi ka rak ngah. Mirang ca in Kawl ca bata pian te hna tha ten tuah khomi ka rak si mu. Cun kum no ten campuai phit ve mi pawl cu wan thok kum ka le kum ruk ka si han wan thok ka rak si. Tu kan kuai pa Robert Siang te hna khi kemanak a niam deuh mi cazi ah kum saupi rak tuan dia dia cun campuai campuai sisen kal si tikah khin keimah kha ka reng rak sang deuh i kum saupi rak tuan ciangmi si khi a hmai kha man ka rak si lo. Kan vei ti bantuk khin kan rak um mu, kan rak um i ke khan sise shi kun i kum no ten minung bu ah timi khi ti nanmah zong lungrawh lo nak ding ve ding timi kha tette tampi khan kan un hi nan zeicah ti ahcun kum 20 le kum ruk hrawng hrawng khin wan thok ka rak si. Kan lah kha zong cu rak tam e tu ulian kung te pawl te pawl te kan rak theih bal hna i kum 50 60 an si deng lak an ngah bi lak kha ka pe 26 ah kan rak ngah i ah hmailei ahcun tammat ji si te lai, wen ci du wen ci tiang man si te lai, du ngi cho te lai ti bantukin hawikom le pawl nih kan hor le Pathian khuakhannak cu khuaruahhar si ning cu cun si loin thongkua si se si khun ni ah khi du du le thong ngin jai mu mo tat secretary se mah hlan ah khin Thailand ah Bangkok Tanzung ah khin Kawlram Tanzung ah khin an rak ka thlah. Maka khin visa tana ka rak tlaih le cu hnu cun Kawlram ah ka kal ṭhan i promotion na ngah an ka ti le ma khi khin Kawlram kha au khuan le yi khim bi kha vei vei ciamam le ke kha Bangkok tana zong kum hnih kum um bal mi si tikah khin ah democracy ram a nuamh ning kha ka theih tuk le ah Kawlram hi thleng se le ṭha le ka ti une we chet chin thwe timi ah khin hruai dang ah ka rak tel ve le Ne Win tu kha chuah lo keimah tu kha ka chuah ma cu si Ne Win ma thwe nga ga thwe timi chin ka ka rak ka rak ka rak til le ti ba kha koi le chu kha kha ke cu tammat se le ten rak ti nan tamma mo do bu ku e yo ke ngai te lo tan kong thu re ma phi do bi de ka he pau na le te ma cu si private rian tana zeihmanh lo lio ah khin zeitindah an nupi fa ka cawm te lai ti khi khuaruahhar bak khi rak si. Ma cun cu lio ah khin Rangoon i ummi Australia tanzung nih khin rian an kawh i silo sorry မြန်မာနိုင်ငံကုန်သည်ကြီးများအသင်း timi nih khin executive director kan kawh dih si le mah kha ka rak phit ve tikah minung pakhat te lawng Mirang ca ṭial khomi si lai, mino si lai, chim kho rel kho si lai ti an rak ti le mah khi keimah kha an rak ka thim i Kawlram phaisa in ngian chuh te bol thong khat le zanga hrawng khi thong thum hrawng la kha an rak ka pek le keimah nih ka rak ṭuan i mu executive director an rak ti. Cun ah cu Australia tanzung Kawlram i Australia tanzung ti um cu mah nih khin dollar zaruk in ei si lai bakha ve ah research ca ṭial si lai in rak ti lamang cu keimah Pathian dawtnak keimah ṭhiamṭhiam ne ka rak ngai i phaisa thlen cu mah lio khin dollar pakhat kha 70 le fang riat lawng si mah kha thong 20 ma thong 40 ma khin kan rak ngah le cu lio cu phaisa kha cu rak tam tuk i vei ka pioh hnu tu ah khin zeitin ka com ka com kho lai ma ti ka ti lio khin ta he ka he saloon ka te hna rang mi te Japan tuah mi ka te hna zong khi ka rak mong kho reng guna mu ma tiang khin Pathian khuakhan sining cu ti tu ha ka zong hin lay off ka thi e ba nge ka lung rok e cu kha ti au khong min um sia cun Pathian nih mi khi ruah lo pin a thlen khawh mi khi a rang tuk zei poah khi mu ka zoom u keimah ka bu ah khin tette tampi a piah mi um ma kha kha si keimah zong cu ka thiam ka za ti zong khi si lo e ka ti khawh cu ka ti nain Pathian nih a caan za vun ti ah khin khuaruahhar bak khin a si i ngei ti lo timi ti lio ah khin tai he ka he umnak le lan cung ah khin vei si Rangoon ah tai ka tai khan tana ke ngei saloon ka dawh mi tete mu kum 30 hrawng lawng ka si lio ah mu ma kha si ka mui chiat ca khin nungak belte nan rak uar lem lo ma kha si le ma cun cun Australia ram ah kan ve tindan na kai le ka ti kum ruk ka tuan hnu tan zung ka tuan hnu khin Australia khin ka kal i ka nupi zong ka hruai ma cun fa pathum nge ke hi mu ma ngai i Australia ram khi ka cul i an ram kha a ngan nain minung an tlawm te mah lio an tlawm te khua pathum lawng a ngan mi pathum mu i Sydney le Melbourne le Perth lawng si a dang pawl khi cu Laitlang tana i kutsah tana surkhua tana bantuk kha si ko cu minung khan tlawm te i ṭhanchonak khi um kho lo i sipuai tuah khawh si lo minung an um lo tikah khin cun dawr ne tuah zong khi ei ding khan um lo tikah ka khin um lan ding kha si kho lo hi cu kan ṭhangcho kho lai lo tiah ka ti. US le tu hin visa kha ka hoi le an um Tanzung kan zung tu mix tikah Tanzung ah visa ka hal hna i an rak kan pek i 97 ah New York kan rak phan mu. New York kan rak phan i cu thok in rian kha ve tikah khin New York Life Insurance Company ah hin chikkhat cu tu agent tiah nan ti kei khi agent lawng ka si lo mu. Insurance lai New York Life Insurance Company ah ve ding ah hin financial professional ti ka si. Phaisa le stock market te hna, bond te hna, mutual fund te hna kong hi expert theimi ka si mu. 401k kong te hna, Roth IRA te hna pawl hi kum 20 le kum li tuah ciami ka si ti. Life insurance license, health insurance license, cun Series 6 le 6 investment license mu, stock le bond te hna pawl vialte license khi cozah nih buhu cozah nih stock le bond license pawl hi an tuah i on har ngai ngai ma kha zakhat ah panga lawng kan ong mu. Ma kha pawl kha kum thum ve khat on than lengmang lo cun rian phuah a si i har ngai ngai mah ten tushin kai hau ma kha pawl vialte kha hlan lio 2000 thok pi khin ka rak tuah cang i ti ma kha si. Kum saupi phaisa ngei lomi pawl sinah khin cun life insurance den phaisa khong tiah kan vun ti hna. A ngei ciami a ting tlawm bik ning ma dollar ting ning si cu mutual fund le stock le variable annuity, Roth IRA, Roth IRA bantuk pawl khi, 401k bantuk pawl khi a ting ting nge ciami kha New York Life Investment Company ah mu kan kan thial piak hna. Makha Kawl pawl New York cu million Kawl thong 20 hlei piannak khi si ummi pawl zong hi sibawi pawl le sibawi zathum hlei an um. An lahkhah thlak kum khat han tung ding caw lawng te an si. UN a rianṭuanmi 500 hlei an si lo tama hi cu an tlawm te mu. Ma kha si tikah kha pawl si ding kan tuah cemmi cu investment kha si mu. Sinan dollar thong thong ting thong 50 tal ngei lo mi cu kan tuah piak kho hna lo mu. Ma khi thong 50 cu tlawm bik ngei hau cu lo ahcun dollar fang nga in Italy sut ka cawk lai ti awk ṭhat lo bantuk khin Tedim pa pakhat nih thongkhat invest ka tuah zeidah ka ngah lai ka ti le thongkhat sia cun hmai kum ah zakua na ngah ṭhan lai te ka hei ka hei capo le ti thongkhat ti bantuk men ngah lo mu ma khi si investment tampi tuah khawh si tu a rum ciam in an um si ahcun zeitin zeitin ah kan tuah lai timi zong kha rak hal u ma cun kan phanh ka zong ahcun a har khawh ning kan rianṭuan ning zong a har ke tan ah cu khi work permit le ve tan ah ngah hlan khi ve tu lal bat te bo ve ti bol he khin ve de ko hat le ba ko ka he tuan ko chu ve por khi thil tan ha kha khin ka cha le har khawh ning hi ek ve zei engta engta ṭawl te hna bantuk zong khi ka tuah dih bantuk kha si kha kha bantuk khin dusa dusa in kan rak kai i camupuai belte cu phit kha a hau ma cun mirang ca zong khi tha ten thiam hau American pen am cang cu ke tana cu Kawlram liu pin wan thok ka si lio pin mirang ca khi tha ten grammatical error um lo ten ṭial khomi level kha ka rak si mu i grammatical hman tuk lo bia chimmi pawl khi kala English tiah kan rak ti hna i kha pawl kha pawl kha cu American American level ah rian ṭuan ngah lo ya ti cun a cunglei pakhat nih an zoh piak la lawng ah ca kha chuah khawh si. Mirang pawl nih an rel tikah na chimmi an thei duh lo, past tense, present tense hman lo ngah lo ma kha cu tha ten practice an tuah than. Cu level siam pawl kha practice tha ten tuah than hau. Cu lo pawl kha cu caan ṭialmi rian ah lahkhah tammi na ngah kho lai lo mu ma kha si. A biapi tuk ma khi khi vei kala English ning in um lo ding, broken English zong nan ti mu. You do, you go, I go, ne go ti bantuk men khin ngah lo mu. Tha ten khi atu i caan nan relmi mirang pawl nan ṭialmi level tiang khi si ding kha nan zuam lai ma cun vei har ngai hnu ah Pathian nih a ser i fawi bua aa piong timi zong cu kan chimh cang hna. Lai lai Kawlram lei kan bua ning zeitluk dah har tining khi kan chimh cang hna. Ma cun ka fale pathum nge hna ke ma kha zong kha hika hin asylum kan sok kan sok i ma cun hnu ah cun an rak phan ve 2000 an rak phan i tik an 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 kai ve tikah hika hin New York ah an kai i caan thiam lo tuk i kan nu khi a tap cu tap i tap hlah ve kan nang le kei te hna cu Pathian nih thluachuah rak kan pe hlah seh cu surkhua i tlang lo va thawh i ma cun ve ah bawinu ah nga sio i um ding ko kan va si ko cu ma khe ma tluk level an si man hi i lom ko cang. Mah nak an san deuh poah khin kan nih kha Pathian thluachuah kha a ngan tuk cang tiah khin ka rak ti ka rak ti i cu motor zong kha thong li le zanga man Ford Taurus chiapi te lo kha ke cok khoi ti ma zong cu a dang pawl cu an motor car tlewe bang ya ti cong cu ve Laitlang ah kum kum 30 rian tum cawl leng pakhat man caw kholo mi bek an si cu ma Taurus ka kan mong kho tan hi lungrawk hlah ti khin ka rek ti le ti ka bantuk i hmailei ah a fek hnga ding mi pawl lei ah khin invest tuah ka hau. I fale pawl i pinya yi kha number one ah nan chiah lai. Cu le batak ten ke fe bin khuasa zong stung lo pin motor ka a tleu pipi le man fak pipi le ba ceilak in thlakhat ah zanga zaruk pin mu man tin citmi te hna zong khi a citmi motor ka bia zoh lo te a chung i leiba tu kha na zoh nan hmuh lai na zoh lai ba cu si ahcun a thin nan cin a kha tlau dih lai te cun mah pa khi nakin a chiami motor ka a cawk i in fact ten ti khin ta in zong leba nge lem lo ve mi pa kha rum deuh cu biatak cu ti cun leba nge mi cu rum ti ti kha ti ba ti si bal tung lo lo ve ko ram zong ah ma kha si hmailei ah fek hnga ding mi lei khi nan i zuam lai. Do everything with the end in mind ti si. Do everything with the end in mind ti si. Re maka na hmai ah khin ca te khi Maka do everything with the end in mind timi khi zeitindah dongh lai thil ka tuahmi hi timi kha biapi tuk i na fale zong si atu zong ah hin si an kaimi tampi nan um i na ṭhangcho hnga ding mi lawng te nan si. Mah lio mah pawl nih hin a biapi cemmi cu zeitindah na buak makha thil na zuammi le na tuahmi zeitindah dongh lai na bia tu mei nan biakinn sak lio ah hin ah ka sei un sa to pa vung ba hei vung zong cu ka kuai si ka nau si ve si ka sei un sa to ka he zo tik te hna zong ah khin ah a ka ya tuk i ti biakinn timi te hna hi sak dih lo ti bantuk kha um kho lo ti si a rauh cu rau kho atu nai nai te nikum lawng bak hin Europe le ah Paris te na London te na vei hnih ka va kal i Israel vei hnih ka va kal i cu pawl i biakinn te hna pawl cu an sakmi hi kum zakhat hle te hna an rau ma khi a thokmi pawl nih khan an dih kho lo mu e kum zali rau i an dihmi te hna zong a um Paris ah mu mah te hna khi si van ruah tikah khin atu nan sakmi kum hra rau cang i timi te hna kha cu tlawmte lawng khi a rak si i thil sau hau timi khi ma kha biapi ngaingai atu financial professional an in kum 20 le kum thum ka ṭuan cang i ti an kan cawnpiakmi a biapi cemmi cu a si be independent mi bochan hlah mu efficient and honest ti si you ta te te nam lai ma cun do everything with the end in mind ti si cun veina omi mu timi khi vei si nangmah bak na khi chase after na tuah lai na tli lai na voi lai zulh men in ngah lo na tli na tli lai bak i he tiah na zuam lai mu e ma cu si ka fo ka fa ngakchia cem pa tha thu pa i zeihmanh tuah lo in phaisa tampi ngah ka duh tiah ve khat kha a chim I want to get a lot of money without doing anything tiah ti le makha ka manager pa khi Lawrence Gordon khi Jew si apa kha ka chim i bring him tiah ka ti Calvin it doesn't exist in the world tiah ti vawlei cungah makha zeihmanh tuah lo phaisa tampi ngah ti kha um lo cucaah cun atu did you get the lesson tiah ti yes ti mah nu kin mah ka chim ti lo tiah bia kam mu i ca cu riantuan lo in thancho ti zong kha um kho lo i ka tuan le cangka in ke zong US ka rak phan i 1997 thok in 2000 1999 thok in New York Life in ka tuan i kum saupi cu an kan cawnpiak mi cu a si thancho na duh si ahcun ngandam na duh si ahcun ti zan pahra it pahra na it lai paruk ah an tho lai ti si dang dang por 10 ah na it lai paruk ah tho lai ma por khi an dam cem ti si ma cun pariat ah hin keimah zong ready in ma tin hin ka phan peng cang ma cun zan le panga paruk tiang khi tha ten rian tuan kho ding mo cha hle ni le pahnih kar lakah lunch te na nei lai panga le paruk kar lakah dinner light dinner na ei lai ma cu karlak ah khin notebook na tial lai i pakua khoi ka ka lai DFV zung ah na driver license ve hau maw vei sinah hika biakna zei hau maw meeting na tial dih lai ma kha pawl kha na zulh na zulh dih kho lo si a thaizing ah khin nizan ah zeidah ka tlawh tim kha ven cu bantuk tuah mi pawl khi mah a tuah lomi le tuah mi pawl khi kum hra hnu ah a tuah mi pawl cu mirum ma na chuah ti si million na tuah lomi pawl cu zal pakhat an vak ṭhiamṭhiam sushi to um hnga maw ti he te kawl si ve ko cu ma bantuk pawl khin a thlau mu yo ti cun na dih khomi thil kha a thlau tuk cu ta i American te hna cu rian ṭuan ṭuan ṭung lo pin te khin ziazau in hansong bantuk khin zeihmanh an chuahpi lai lo zeidah na dih timi tu lawng kha tah a si mu i zeidah na dih timi nih khin a tah lai ma khi thlen khawh zong si nangmah nangmah na thleng khawh lai lo computer nih zeidah vei timi kha an chuahpi ti i Pathian thong in keimah zong leiba ce lak ni ka le ka rak phan nain ka har tuk leiba zong tor ke ngei hika Sydney lei nih ka le ka rak zuannak lawng hmanh hi kan nupa in dollar thong nga hrawng khi leiba kan ngei si mah man cu zeitin kan cham te lai ve lio ah a vun rauh tikah cun khi zeituk dah pi le zeituk dah ti cu atu khi ka porhlawt mi si lo mu midang pawl zong nih cawn cawn a tlak nan ti se cun vun cong ve lo te ka duh mi cu phaisa ka sifah ko zong ah ka fale khi tuition na kai lai kaplen na kai lai ve hna ti bak khi ka ti hna i herh paohpaoh ah khin anmah buai kan lak lai bang i paohpaoh ah khin ka ve hna i ti upa cem pa hi attorney si mu attorney si New York ah attorney tuan i makhe attorney sini tuan dingah zeidah hau BA political science on hmasa hau mu ma cu hnu ahcun law school admission test LSAT on hnu lawng ah khin sini kha kum thum kai ṭhan hau i makhan kha hnu ah law license ngah rak ne kum khat an chiah ṭhan i kum riat hnu ah khin an vun ṭuan tikah cun rian ngah khi har lo i ti cun makha an tam lem lo tikah khin thlakhat ah dollar thong hra khi an thok colh mu dollar thong hra thong hra cu tom te tin ruah si hi. Kha cu va um rih selaw ti ma cu hnu ah ka fanu khi sibawi ṭuan ka duh ti le pakhat cu BSc Biology kum li on hnu ah khin MCAT a vun ong ṭhan. Vei ah Sejong ah kum li School of Medicine ah kum li. Cu hnu ah cun house surgeon timi khi lo tin siawan kum thum kum 12 ṭuan hnu ah khin kan hnulei thlaruk kan rian ngai i thlakhat ah dollar thong 20 hlei kha a tlawm bik in an thok mu si ting hnih le cheu kum khat ah makha a tlawm a tlawm tuk ti an ruah mi si a dang dang pawl tui kai ununuk fapa Irene tana ve tana pawl kha cu specialist nan si thlakhat ah hin dollar thong 30 hrawng an ngah mu thlakhat ah kum khat si lo mu thlakhat ah mu e ka bantuk pawl kha kum saupi kha an thin sau ve campu an sungh caan zong um har taktak ve sinain baka bantuk i thin saunak le vei sia cu a rauh tikah cun zingka khi pakuan kai zan le vun tlung i ti men khin kum khat ah dollar tung ting thum timi ta kha foi te khi saupi kha ngah khawh a si ma kha nan fale pawl zong kha ma te khin ve hna lai nan cawnpiak hna lai inn cawkmi le te hna zong hi a fek ngai ko cun ngakchia pawl pingayi khi a ṭha cemmi cu pakhat si mu a ṭha cemmi si ka fa ngakchia cem pa zong BSc on nu ah khin lakha tlawm tuk a ti le zeidah cawn na duh ka ti ve programming computer cawn ka duh ṭhan ti le maka kai tiah ka ti le a dih i ti tu tan ah cu kum khat ah dollar thong som kuan ti bantuk ni khat lai ti tikah khin a tlawm tuk ti hna rian tan kha duh lo chin dia khin phan ve ti cun kum riat hleipi khi kai ve mu maka si tikah thin thin kha na fale pakhat thin sau ding ah khin nan cawnpiak hna lai ma cun kei hi financial lane professional ka si mu tu ti bantuk khin life insurance timi cu tu atu kan upa cang ka hoi le pawl zong hi millionaire lo ten si cang i investment le hi tam deuh ka tuah mi si cang i life insurance thakhat ah zakhat ka tun khala ma som nga tu ka caan ka ngei tu a tlawm tuk i bantuk phaisa tana pawl khi ke caan ka ngei ve ti lo i kha kha a ting phaisa na ngei maw ti bantuk tu kha ka hal nai kha pawl kha pakhat pa nih inn zuar 1.5 million ta hna ngah mu cu a kum kha 70 dengmang si cang khoi ka dah ka chiah lai bank ah saving ah chiah si ahcun 1% hmanh ngah lo um ahcun lule pawl nih hack an tuah lai phaisa khan fir piak khawh dih maw cun na chiah lai cun fa pathum ngei inn lo pakhat te lawng na ngei mah zong kha laitlang le bantuk si lo ti men in kan pek hna ti ngah lo makha cozah an chuh dih lai i estate planning timi cu si a mui zeitin an tuah lai ti bantuk pawl zong kha kan nih ka cawnmi si. Okay, hi insurance and financial planning timi khi American College in kum hnih ka rak kai diploma 2003 ah khin ka rak ngah ve Philadelphia kum hnih diploma ka rak kai mu ma khite hna zong khi American company pawl phuasi pong te hna umtu ning kong te hna khi detail in theimi ka si mu i Kei ka phone number hi theih har lo zei nan theih duhmi pawl zong khi chim ka hal lu keimah sinin insurance zong seh investment zong seh khi tuah hau lo atu 401k tana ve tana ting nge min an um ahcun New York Life Investment ah roll over tuah khawh si mu ma cun Roth IRA tuah rih lomi pawl kha New York Life ah kum 50 tang pawl khi cu thong ruk chiah khawh si kum khat ah mu ma cun kha kum 65 cung pawl kha thong sarih chiah khawh si mah te khi thok ding si kum khat ah mu ma khi mah pawl kha tax pek lo in te khin khi grow lai hmai le phaisa tampi ning nge tikah cozah nih tax piak kha lak lo in nan mah ta cang dih lai man tuk kha si first step mu cun phaisa tampi ngah mi pawl khi cu variable annuity an ti le ma kha a khongh phun khawh si ve asinain acozah nih khi thong nga cung cung khi cu phuan piak hna an kan ti nain atu tiang phun piak hna cu thong 50 tlawm bik mu mah pawl lawng kha kan phun i kha zong cu um timi kha rak thei law sushi tana vitana to phaisa tampi ngah i itin ka chia that lai omega pro ti bantukin mi pakhat nih hlen dih mu ma cun kum hnih ah khin tlau dih cang ti bantuk pawl cun Kawlram ah tia win tung lomi vawlei can cu ka cawk ani inn kha ka cawk hi ti bantuk mah dong kha biatak tein ralring si cun upade timi cu um Kawlram ah American နိုင်ငံသား si ciami nih American lawng si ramdang mi pawl nih vawlei nangmah min paing khawh si lo timi kha upade um um tikah nu na cheukhat pawl nih nu na min in an vun tuah i. Rangoon ah pakhat nu a nau nu kha va ngei, fa pathum ngei, amah cu ngei lo i New York ah um i he tiah inn kha a nau nu min in sak i dollar hna tan man pi khi Rangoon ah an dih. Ma cu tikah cun a nau nu kha thi ai. A thih tikah Kawlram upadi ah in a vapa ta si. A vapa ta si. A vapa na khi nu, nu, nupi dawh te nau no te vun ṭhit ṭhan i a chon bal a chon duh ti lo ba khi Rangoon ah umnak ngei lo i New York ah food stamp he vei he tikhin tarosa deng mang khin vak mi chin nei phan mu si. A kum kum 30 chung pi ka ta si ti a ruat mi khi zero bak ah cang. Kha bantuk khin hmailei ca i legally ve li cang khomi ruat kho lomi si ahcun khi bantuk te hna kha fawi te ve mu i cucaah cun hmailei ah zeihmanh si ṭung hnga lo dingmi pawl te hna i phaisa khon le ve te hna zong khi na ralrin ah ṭha upade timi zong cu um a caan timi khin future timi zong a um a rak phan taktak lai mah tikah khin na ruah ning in a si lomi thil kha tampi lai thil na ruah tikah atu sining khin si loin kum 100 tiang khi ka nung lai mah khin zeitindah ka ton lai timi le khin na ruat lai mu. Do everything zeitindah dongh lai timi na ruat lai i anu cem ah nausung pakhat kan ummi cu tu ah hin kan nih Laimi pawl ah insurance le investment investment le license ong mi cu keimah lawng ka si rua ka ti. Adang pawl hi an ong kho lo i ti life insurance license timi hi cu driver license phit tluk hin a fawi mu. Driver license ngi pawl cu nan ong dih ko lai. Life insurance timi agent ka tuan a ti ahcun ṭhit ci hna hlah mu veki. Cun puaisa ka tuan i ti tana cu heda lo ti cu hi bantuk i siatuang cha ci tate tel bantuk khi si loin evangelist pa si ni va luh bantuk khi si. Puaisa pawl te hna zong khi zeihmanh khi khi an theihmi um ṭung lo hin a si lo si lo pi tampi an chim lai mu. I insurance hi phun thum um i ti hi kan term insurance, universal life insurance, whole life ti an um i term hi na lak ni thok in he tiah man kai lai tina kai lai. A hmasa lio ah 50 lawng na pek lai timi kha 70 le na thih lo ahcun thlakhat ah 1000 hlei an kai lai i mah an kai hlan ah khin na thi a thimi cu 100 ah pakhat lawng an si ti si. A tuahmi 100 ah khin 99 cu vei ah lahvai phaisa hlot bantuk te khin a si. Zeitik hmanh ah la ngah ṭhan si lo mu. Ma cu nu ah universal life timi ah hi index universal life ti IUL timi le variable universal ti VUL timi khi cu stock he pongmi keimah bantuk in investment license ngeimi lawng nan tuah khawh timi um i index universal IUL timi hi tu FEG ti bantuk Transamerica National Life ti bantuk company hme tete nih khin an tuah i khi zeitindah mah khi pawl khi si ti ahcun term insurance bantuk in na phaisa kha an kaih te lai, an kaih lai i na khon ciami chung khin an zuh lai, an zuh lai i 60 70 hlei na nun ahcun na phaisa zong khi ek dih, na thih zong a kan liam lai lo timi kha mah hi cauk pawl hen um mah an pekmi cauk pawl hen um i pakhat ca rel kho lomi pawl kha hi stock market miak lai ma lai hi zampi na ngah lai ti khin hlen hlen kha si hlen si 100 ah 90 cu zeihmanh an ngah ṭhan lo a dong lai tin research an tuah tikhan a phan. Cu tikah whole life pawl belte hi hi zat cia lai ti si ahcun mah ning khin kaih khawh si lo, amah level ning si lai i phaisa kha a kai lai. Pakhat si ei chuakmi cu whole life insurance pawl lawnglawng hi si. Hi pawl cu tuan ah na thih bel an liam ve ko lai. Tuan ah thih na zuam hau mu. Cu bantuk pawl si. Kum 70 hlan ah thih timi zong har ngaingai mi si. Cucun nan cauk le ve zong khi mi chimmi paoh khi ngai lo ti kha ṭha ten ve law. Atu index universal life zong ve i a tuan pawl nih commission ngah kha an na foih tuk i ṭha tuk bantuk in an chim. Sinan untold story of IUL ti um. Ma cun stock market a kai zong ah khin dividend timi a miak khan pe hna lo mu, no dividend ma tu si i kum saupi a rak um cang i makha vei company nih pekmi ca pawl ah khin aa tel dih ca ti makha khi ṭha ten hmailei i ralring u law, hi zapi nan ngah, hi zapi nan ngah lai ti an ti hna lai. Anak mi te chung lawng hen ngah mu. Kha si tikah a rauh tikah zeihmanh ei chuak lo in a dong a dong a dong nak ding la la kha 90% um. Cun mi chimmi paoh zong hi zum hlah u. Emo ka biak lai ti bantuk cun atu ah 5000 na ka pek ahcun thla ni ah thong 20 na ngah lai ti bantuk Kawlram i an rak hlen hna mi pawl khi makhi Kawl atu Laimi pawl kan lakah a chuak ṭhan i ti. Makha kei professional pakhat an in Falam Chestana nih khin lecture na kan pek lai ti an ka ti. A hlu zathum kan i pek bantuk te kan ka ti le makha kha keimah tu nih khi a thong ka he hlut na le makha mi nih hlen khawh lo nak ding ah khin prevent tuah nak ding ah ka chim mi si. Keimah sinah insurance tuah ve u tiah ka ti lo mu, a caan hmanh ka ngei lo. Tu zong hi business tuah ding in ve nin bantuk in rat ka rat mi si lo. Indian Indianapolis ah Chan Chan Nu timi Esther dawr ngei mi kha thi ka sinah life insurance ting khat a tuahnak khi cu 2018 in si. Maka ka ruak zong vui pa ding, phaisa zong chuah piak pa ding tiah ka vun ra ka ti la. Ma cu hnu ahcun ka tupa nupi thi ma cun Chin National Day ah dawzem ong han an thu ti lai na ve lai tiah an ka ti than le ma cun atu tiang hi ka cam le biakinn ngan pawl ah khin ka pum dih ve cang. Atu hi namah kan rak leng hna mi si ve ah uhren hi kan area pawl hi semnak lungrawn khua tiah ti le ma area pawl hi ti i Thantlang le ve te na ka ngai ngai te ke ma zong mu ma cun vei kan nu nai khin cheukhat pa nan hmu ma ve le u nun hre le ke ma ni Edmund Zabik kha kan va leng i kan thi tak sual lai tiah laksawng zong tlawmpal kan va phur lai tiah ve khi si. A ngai tuk i me khi thal khuapau hla khi hla te hna khe ka sak piak le ma kha mi lung a le van kham tlang le Thantlang khuapi tia tiah ka vun chawt ah khin a mitthli vun tla le ke khi rak chia tuk i ti e kha kha keimah zong nihin ah a can nan ka pek i ve ca khin ka lawm tuk. Mah vialte bia ka chimmi kha nanmah zawn ruat ang ka chimmi si. Keimah sinah nanmah sinin kei khi zeihmanh ngah ka duh mi zong lo, ka herh mi zong lo mu i kha kha zei paoh khi keimah sin cu advice kha free nan hmuh khawh zungzal. Cun nan tuah tik zong keimah sin theng an tuah zong khi hau lo mu. Asinain mi nih mi nih cun mi pakhat na hawikom zongah na rualchan zongah amah aa peknak ti bantukin insurance product zong seh ve seh bak khin tuah lo ah ṭha te ti cu na hawi nu na hawi pa kha commission ngah seh tinak men i nangmah nih kum 60 hnu ah thong 50 thong 60 na pek hnu zong na thih tik zong ngah lo, na nun zong ngah lo mi tiang cu anung a rum mi cu na si ṭung lo ma cu mah te mah te mah bawmhnak ah ti rum ding zong na si ṭung lo mi te hna nih ka hawi nu nih tuah le cun amah bawmhnak ah tiah ka tuah timi te hna zong cu thil dik lo ngai si mu. I cun ṭha tein khua ruat u i thil a dikmi lei ah kal u. Thil zei poah na tuah ahhin zeitin dah dongh lai timi lei kha zoh in a dongh lai timi zong khi ca he ve ha a ṭial maw, guarantee timi a um maw, hmailei an zuarmi hna mah nu mah pa kha cu na thih tikah a um ti lo. A ṭuan zong ṭuan an phuah zong phuah cang. New York zong ah IUL mi pakhat license na an ting an phiuh cang mu, ṭuan ti lo i a dang pawl khi phaisa na miak tuk lai, kum khat ah 12% na miak lai ti rak ti hna i thong hra tun ciami pawl khi thong hlenga kan ngeih cang ti an rak ruah i zali lawng an rak ngeih. Cu tikah zali lawng an ngeih tikah khin an taing i atu te hna cu inn te hna zua nupi he an ṭhen ti bantuk te hna kha si ti. Cucaah cu thil timi khi lih le hrokhrawl timi zong cu saupi khi zeitik hmanh ah khan bal lo i ti a ṭuan mi pawl zong nih khin ṭha tein ralrin hmailei ah tawin na lak khawh tak maw, tia zung ah tia cuai um seh law na liamh khawh hna lai maw, na lih mi an suk mi um seh na liamh khawh hna lai ṭha tein vei mu i mah khi khi a fawi tiah mi sawm mi ti khi commission an i ṭhet ve min um si ahcun hmailei ah a cin lo minute za cu na um seh law makhat za zung ah khin na tel ve lai i na liam ve hau lai, thong tak he cu tlak he ve hau ma si ma si. Zeihmanh si ṭung lo pin, zeizat hmanh ngah ṭung lo pin dohkhah tampi ngah timi kha can khawh caah khin financial meta le insurance case ah pawl ah hin ti khua thap thap pi ruat u. Keimah bantuk saupi kum kum 20 hlei tiang fiang te le fek tein vei mi pawl kha sinah khin vei u timi kha kan forh na. Capo in ka ti dom mi cu keimah khi biaknak lei pungsan in sa kio bantuk tluk khi kum sau zong ka ṭuan cang bantuk khi si. Adang agent pawl sin na hal na mi khi cu evangelist Lian Thang tara ba sin na hal bantuk kha si tiah ka nau sin le ka hin capo le ti khi bantuk te hna kha si. Ma cun New York ah inn le lo kan nak sau cang i sapa vung te hna a kan tlawng bal. rak kan tlawng u. American ka phan ti tung i New York phat lo cu vei Senthang peng le Hakha ka tlawng ti Pirota phat lo in cawbuk in kir bantuk khi si tiah kan hei cabu ton hna le ti kan zong kan zong rianak tha ka um lio si cun kan tlonpi hna lai ra kan leng ra kan tlong u timi kha kan som hna ka lawm tuk. E ka zon hin tlawmpal te kha bulletin kha ka van philh sual mi tiam ka philh bak lo ka na te ka philh hoi ko. La zolo Bible rel ah khan Linda saloin khan Miriam Stella timi te kha van chim ta ka du tu cu zolo Bible rel na kha van sa ko la. Phungthluk bia a ngan pasarih a hme pakhat in pali tiang. Ka fapa, ka bia cu i ken hna law ka nawlbia cu na sinah i chia hna. Ka nawlbia cu i ken hna law na nung lai. Ka cawnpiaknak cu na mit falai bangin i ken hna. Na kutdong ah i khih hna law na lungtlap ah i ṭial hna. Fimnak cu ka far na si tiah ti law, hngalhnak cu ka hawikom ṭha na si tiah ti tuah. Kaa lawm. Salm phung 116 cang khat in cang nga tiang. Bawipa nih ka thlacamnak kha a ka ngaihpiak i a ka theihpiak caah Bawipa cu ka dawt. A ka, amah ka auh fate a ka theihpiak zungzal. Thihnak nih a hri in a ka ṭemh. Sheol nih a kut in a ka khimh. Ṭihnak le lungretheihnak in ka khat. Cu tikah Bawipa cu ka auh i Bawipa ka khamh ko sawh tiah ka nawl. Bawipa cu velngeimi le miṭha a si. Kan Pathian cu mi zaangfah thiammi a si. Phungthluk bia a ngan pakua hme pahra. Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. A thiangmi mi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. Kai lawm. Okay, amah sabika bantuk in biachimnak caan ṭha ka petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Biachim kha tampa tik cang ah khan kei cu minute pathum tang hrawng khan chim ka van i zuam lai. Testimony in tikon te khan ma ECBYF voikhatnak bik rawk ul ah ka hmuh ning ti kha ka rak chim ve la ti kha van chim ta ka duh i pakhatnak ah khan van lut ko usulaw. Tutan kan tlangtar cu Luke a ngan pahra a hmi 34 Jesuh ka hram ah timi ka si. E pakhatnak ah chim ka van duhmi cu tutan he mino kan si, US ram ah cun tuah ding tam tuk um, rawl thaw thaw zong kan ngei, kalnak tam tuk zong kan ngei. Cu pinah rawl ulh he huam khi cu a si theng lo natein mah pumpak i zuamnak in Pathian he pehtlaih duhnak in i zuam kha si ko ca khan minung 32 hrawng bak kan chuah ca khan keimah zong pumpak in lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ta ka duh. E tutan cu rawl ulh lawng hmanh si loin voi dang mino ah hin kum li hrawng kum ve cang le gospel zong tampi ka kal, camp zong khi tampi ka kal natein tutan hi cu lam hla hmanh a kal hau lo khin Pathian nih khin kanmah bu chung te bak an siam ah mah kha rak hman le mantuk in matluk in hmual ngei in rawl rawl ulh thlacam a kan tuahpi ca khan Pathian min zong ka thangṭhat. A hlan ah khan cun gospel kan rak kal ko na te khin tuzing ka ka chim bantuk khan zeidak khe a bau mi khe lo peng lam hla kan kal si ah khan cun motor cit ruah hna khin motor cit e khua hna he zo e hoi le pawl he khin motor chungah khin nomh hei ti phu khin keimah pumpak khan cun ka rak kal deuh natein tutan ah hin cun siam ah mama nih a chimmi kha cun maka a kan thokpi hlan te khan keimah nan ka zoh ah lo ka bia ka chim tikah hin Pathian nih a chim ti khan nan zoh la te mah ca khan tu ton ro cun Pathian bak khe God centered fasting ka ti ko le Pathian khe kan goal ah khin Pathian bak lawng khe kan ruah ca khin mah tluk in hmual ngeihnak he si rua ti khin ka ruah. Pahnihnak khan ka van kal colh ko la le voidang camp ka tuah hin tete khan ti zong khe kan hmu theng bal lo. Natein tutan hi cu minung pathum pali hrawng nih khin tette khan rak khan. An tette khan mi chungah khan ka ngeihmi chungah khan an chim cemmi kha cu chungkhar le personal ah buainak le lungtawinak te pawl kha rak si ko. Keimah zong khi ka lungtawi tuk tiah ka ruah ruang cu phungthluk bia kha si ma mama nih khan biachimnak caan Bible ca relnak caan a kan pek khan phungthluk bia a ngan pakhat in ka rel le a hme 12 tiang kha ka rel, a ngan pakhat in a ngan 12 tiang kha ka rel rua te. Mah chungah khan lungsaunak te pawl kha tampi aa tel, fimnak te pawl kha tampi aa tel. Natein Pathian cu fimnak ka hal len ko nate khan thla kan cam lio khan hla hla kan van sak tiah khin hla lak na na van palh ah khin vuk ti khin ka thin khi van hang colh ṭhan he. Keimah pumpak zong khin tuah ding tampi ka ngei rih ti kha kai van theih ve cang, ka lawm. Nan theih cio bantukin bantuk crusade tuah le thlacam te pawl hi cu zarh khat hrawng kha cu a nguh ko men la, natein mah hnu khin cun mah tein tukforhnak zong va rat tikah khin mah te khin i zuamnak hau, zuam zong khi hau, Bible ca zong kha rel peng hau. E maka ka van dir i Bible ca kan rel hna la ti khin cun mah pumpak tein Bible ca van rel hna si ti khi cu chim so ol te, natein tuah kha harmi si ca khan mino pawl zong Bible ca rel duhnak lungthin kan ngei i Pathian sinah zarhpini caan lawng si loin mah pumpak nikhat ni ningini caan te ah khin mah pumpak tein Pathian he pehtlaihnak lungthin zong kan ngeih khawh nakhnga kha thla rak kan campiak ve tu zong kha ka duh. A pathum a palinak ah ka uar tukmi cu Bethany khua ah khan Jesuh he pumsa an rak nun lio ah khan Bethany khua hin a rak lut chuak bik a ti. A ruang cu Bethany khuami pawl nih hin Jesuh he an rak dawt tuk caah khan pumsa si ve caah khan a dawtu a dawtu hna sinah khan cun um kha huam tuk ve ti kha rak te. Ka lak duhmi te cu mino chung zong ah hin Pathian he duh ve hna usalaw, Jesuh he tlaihchan ve hna usalaw, a kan tlaihchan ve la ti kha van chim ta ka duh. Ka biak van tom lai e. Pakhatnak ah community sinah i pe hna usih. Pathian nih Khrihfa kan si tikah mah pi lawng hna khi um khi a kan setmi si lo. Kan ngeihmi kha mi cheuh ve, kan thiamnak kha Pathian ca hman ve kha, kan talent kha Pathian caah hman i Pathian sunparnak caah hman i makhan thluachuah a kan pek ding kha si ca khan kan community caah khan i hmang hna usih, mah pi lawng hna hlah usih. A pahnihnak ah kan thilrit kan chawng hna lai. Tatte an khan zong ah khan thilrit khi tampi an ngei. Mah ca khan kan ton tik zong ah siseh, mino pawl zong kan ton tik ah khan siseh, dawtnak tein i chawn hna seh. A ruang cu chungkhar hna an ngaihchiat bun hlacawn an van rat i kanmah nih kan hoi kan soi chin chap hna kan cun an lungthin khi rit tuk cang. Mah ca khan dawtnak tein i zoh hna usih law ti kha van chim ka duh. Donghnak bik ah thil kan tuah paoh ah hin Pathian he a lai a lai fang ah hin chia kho hna usih law, Khrihfabu ca zong ah hin ṭhanchonak caah idea tampi kan ngeihmi um la natein na idea kha vawlei Khrihfabu he vawlei lei in ma ṭhanchopi seh ti ka duh silole ṭhanchopi seh timi Khrihfabu caah idea ka ngeihmi he Pathian ka focus taktak maw, Pathian sunparnak langhternak ding ah khin Khrihfabu ṭhanter ṭhancho thar te pawl he ka duh maw timi kha ruat usih ti kha ka van chim ta duh. Ka chimmi vialte ah khan Bible ca ha a kalhmi hna um sual cun ka rak ngaithiam law, ka chim khawhmi Pathian nih sunparnak co ko seh. Siseh, hlaruaitu thar thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i hika hlahruaitu thar kan neihmi Pu Paul Za Cung Lian kulpit cung kai dingin Jesuh Khrih min kan sawm. Siseh, Baibal ca ka rel colh ko lai, thla ka cam lai i keimah nih kut ka tlaih lai i cucu si te ko lai. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah kan tuah ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in tuah u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si ko. Thla kan cam lai. Misual a kan daw i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan zongah kan Khrihfabu hlahruaitu hlahruaitu thar nangmah nih na kan pek caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Hi hlahruaitu zong a caan ahcun ma Bawipa minung a si, ma Bawipa thadit caan a nei lai i thachiat caan a nei lai i lungrawh caan a nei lai. Sihmanhsehlaw cu caan ahcun nang cu bawmtu rak si law, nang cu thazaang petu rak si ṭhan law, cu lio caan ah nangmah nih a zungzal in na umpi i na kilkamhmi ma Bawipa, hi na rian thiang a ṭuannak ah hin lam hruaitu ṭha cu nangmah rak si ko tiin thla kan cam ṭhan. Tuchun caan ah maw Bawipa, hi mah innchungkhar ca si loin Khrihfabu ca le nangmah rian caah ma Bawipa a ṭuan tikah hin nangmah nih kilhkamh zungzal law lamhruai zungzal ko tiin thla kan campiak ṭhan. Cuticun ma Bawipa innchungkhar ah rian a ṭuannak ah siseh, ma Bawipa a tuahsermi kip hi hi Khrihfabu ca nangmah ca i a ṭuannak in hin dawnkhantu si loin hmunkhat te ah rian a ṭuan kho i nangmah ramkauhnak sunparnak caah hmang khotu si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thla kan cam. Ngandamnak pe law, fimnak thiamnak pe law, ma Bawipa Khrihfabu chung i ma Bawipa hla kan hruainak ah mino a kut ritnak hna ah nangmah nih umpi zungzal law, cuticun lunglawm thanuam tein na rian thiang hi a ṭuan khotu si khawh nakhnga a caah thla kan campiak. Hi kan hluarhuai ma Bawipa hi na kut cungah kan i ap i nangmah nih kilveng le lamhruai zungzal ko tiin a nunnak siseh Khrihfabu kan nunnak na kut cungah ap buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun zapei biaknak in lawmhpi hna usih. Atu caan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu thawhlawm kholhnak kha van si lai i thawhlawm kholhtu kha hmai khan rak chuak ko law thawhlawm kholhtu le solo satu kha rak chuak ko law cathiang ka rel lai. Korin kuat hi a ngan pakua, a hme paruk in pasarih tiang kha a si lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn, tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Bawipa sinah kan pekpiak ko seh. A ka dawt zia, a ka zaangfah zia, vailam cungah a langhter. Kei caah in, kei caah te, amah sinak ro a ka pek. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmu, ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a ngan caah awl in ka chim kho lo. A ka dawt zia, a ka zaangfah zia, vailam cungah a langhter. Kei caah in, kei caah tlek, amah sinak ro a ka pek. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka mu, ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a ngan caah awl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak. dawtnak a vel kha ka mur ka in ka chim kho lo. Amah a dawtnak a ngan ca in ka chim kho lo. Bawipa nih than thluachuahnak kan pek pek ko seh. Nifatin kan nunnak a dong lo lam ah kan hruaitu hmaisabik kan min thiang thawngṭha si ko seh. Nangmah nih lam na kan hruai i zarhpi zarhkhat chung ṭuan khawhnak na kan pekmi chungin kan sian tawk te cheuhra cheukhat siseh ka pa thawhlawm zong na sinah kan rak pe cang. Nangmah tu nih kan cohlang law nangmah tu nih kan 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 piak ko tiah a kan khamhtu na fapa Jesuh min thla kan cam ko biak kan Pathian. Dawtnak le velngeihnak le zaangfahnak in a khatmi kan Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, nang min a kan dawt tuk i tuchun tiang hna zong lam na kan hruai, damnak na kan pek i na biakinn thiang kan rak rat khawh caah na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, kan hramthawk in kan in hal cang bakin atu tiang nang min a kan telpi lam na kan hruai cak kan i lawm. Bawipa, pakhatnak bia thlacam ka duhmi cu mino Sunday si bantukin mino caah a si. Bawipa, mino hna hi Bawipa, nangmah dawtmi na fale kan si, Satan fale kan si lo. Sihmanhsehlaw a caan ahcun na fale tampi cu Satan sinah a kalmi kan tam tuk. Bawipa hi kan lung a fian i nangmah na kan dawt takmi kan si kha kan i theih i Bawipa kan tlaunak hmun in nangmah sinah rak kir khomi kan si khawh nakhnga kan nunnak na kut chung kan chanh ṭhan. Bawipa cu lawng si loin Bawipa mino upa zong kan ṭha hrim lo, sihmanhsehlaw nangmah na kan dawt i na rian thiang ṭuan ve dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Bawipa hi kan ṭuan tikah nangmah dawtnak kan theihnak i Bawipa nangmah kan i pehchinnak ah a si khawh nakhnga kan nunnak ah pakhat cio nangmah rian rak ṭuan ko. Bawipa cu lawng si loin Bawipa hruaitu dang hna Khrihfabu chung i hruaitu vialte hna zong nang nih umpi hna law lamhruai hna. Nang nih na dawt tukmi hna an si, nang nih na zohkhenh hna mi an si. An huam ruang le Bawipa an duh ruangah an ṭuanmi si loin Bawipa nang nih na fialmi hna rian a si tiin an theih i Bawipa nangmah theih taktak in a ṭuanmi an si khawh nakhnga nunnak na kut chung kan chanh ṭhan. Bawipa cu lawng si loin kan pastor pa te hna chungkhar zong Bawipa nang nih tu tiang na umpi hna ca kan i lawm. Hmailei an nunnak zong umpi ṭhan hna law Khrihfabu a kan hruainak ah nang nih telpi hna, na biathuk ruah chin hna law damnak ṭhawnnak pe hna law Khrihfabu Bawipa chantlung te le Bawipa nangmah sin a kan phakpi khomi pastor te ah canter hram ko hna. Bawipa cu lawng si loin Bawipa nang nih na kan dawt tuk i damnak na kan pek, rian ṭha tuk na kan pek. Bawipa hi lawmh bia chim kan philh tawn, sihmanhsehlaw kan ngaithiam. Bawipa rian ṭha na kan pekmi cung kan i lawm, kan phu kan tawk hrim a si lo, sihmanhsehlaw nang na kan dawt tuk ruangah a si. Na cungah lawmhnak tampi kan nei. Cu lawng si loin Bawipa a dam lomi hna ca thlacam ka duh. Bawipa nang nih damnak pe hna law, Bawipa taksa damnak an hmuh i Bawipa ṭhawnnak an hmuh ticun nangmah sinah lawmhnak a chim i a zawmi hna nih an dam tik zongah nangmah Bawipa mithmai ah na kir ṭhan i ticun Bawipa nangmah dawtnak an chim i anmah lawng si loin mipi hna nih Bawipa thazaang kan i laknak ah a can khawh nakhnga tiang in nang lamhruai law na khuaruahharnak kha i phuang ṭhan ko. Bawipa kan caan tam zong na kut chung kan chanh, kan theih lami thawngṭha vialte na kut chung chanh buin kan nunnak kan caan na kut chungah kan in chanh. Khamhtu Jesuh min lunglawm tein thla ka rak cam biakmi Pathian. Amen. Kan dihlak in Baibal ca rel ding kan sawm hna. Kuatkhat Thessalon a ngan pathum a hme pakhat in 13 tiang. A donghnak ah cun kan ceih ti lo i kanmah lawngin Athen khua ah Timote kha nan sinah rak hlah u sih kan ti. Amah cu Khrih kong thawngṭha a chim vemi kan sinin rian a ṭuanmi an si. Nan cung i a tlungmi hremnak nan imi hohmanh nan i let nakhnga lamlawng cu thazaang pek awkah zumhnak ah fek tein nan dir khawh nakhnga nanmah ka bantuk hremnak kha. Nan sin i kan um lioah khan. Bantuk te cun nan cungah a hung tlung taktak. Cucaah Timote cu nan sinah ka hung thlah. Um sawhsawh cu ka ing ko ti lo i nan zumhnak zeitin a lawh kha amah ka ratter. Khuachia nih a tukforh hna zong a si ko. Pakpalawng ah ti zong kha ka phan. Sihmanhsehlaw Timote cu nate ah khan na sinin a ra phan i nan zumhnak kong le dawn a rak forh. Kanmah kha thei tein nan kan ruah zungzal le hmuh kan i duh tluk hna in nannih zong nih hmuh kan kha kan chim. Cucaah cun u le nau hna, harnak le temnak Nanmah kongah kan lung a ṭhawng ko. Bawipa chungah fek tein nan dir ti tiah cucaah thaw a si. Atu cu nanmah kongah Pathian cu nanmah kong i kan Pathian hmaiah khan hmuhmi lawmhnak ruangah Pathian cu kan thangṭhat. Nanmah cu kan bawm i kan lei in kan herhmi kha kan i pek khawh hna. Cu le zan in Pathian he Pa le Fapa Jesuh nih cun nanmah sin i Bawipa nih pakhat le pakhat nan i mi vialte nan dawtnak hna kha ṭhatter seh law kanmah nih kan i dawtnak hna Cuticun nan lung kha i tlawhter hna seh law kan Bawipa Jesuh cu a mi vialte hna he a rat tikah Bawipa kan Pathian hmaiah mitling le mithiang nan si lai. Midang luatter ding ca seino kan si philh hlah. Kan fimthiamnak le thiamnak ṭhawnnak Bawipa nih a si. A sung bik nunnak laksawng a si. Kum caan. caan saupi nunnak cu nun caan tawi chungah nun man ngeimi si a ṭha deuh. Santlaimi si hi a ṭha deuh. Caan ṭha kan ngeimi santlaimi si dingin Bawipa nih hman a duhmi kan si. Ah, hi bantuk caan ṭha ka petu Pathian min thangṭhat um ko seh. Ka lawm tuk. Mino pa pawl zong ka van chuak kho pah tawn lo nain hi bantuk in nan ka dawt i hi bantuk Pathian bia chim kho ding in caan na ka pekmi cungah hawikom cung kai lawm tuk timi kha hmasa cem ah van chim ta ka duh. Le Pathian bia timi cu kanmah nih khin mi sinah kan hei chim tikah khin mi ca lawngah si loin kanmah ca zong ai tel chih lai, keimah ca zong ai tel chih lai timi kha ka van chim ta le kan caan sau pah cang ah khan van i ruah ṭi ko hna usih. Le tuni kai thimmi cu Matthai a ngan pali a hme pakhat in vei tiang kha si lai, a hme pakhat in pahra tiang kha si lai. Cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh ah rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi. Ni 40 le zan 40 loin a um hnuah Jesuh cu a rawl a ṭam ngaingai. Khuachia cu sinah ra i nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter hna ngat, tiah a ti. Jesuh nih cun Cathiang nih pei minung hi rawl lawng in a nung kho lo, sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai a ti kha, tiah a ti. Le tanglei cu hnu deuh ah kan van rel ṭhan te lai le. Le Jesuh cu Pathian si ko nain a zei ruangah dah Satan kuttang ah Thiang Thlarau nih a kalter chung ti si ahcun minung sinak ai lak ruangah khan si. Le minung cu Pathian nih an kan ser lio ah hin zei kan ti lai, sualnak chungah kan tlak cang ruangah hin minung cu kanmah tein kan i khamh kho ti lo. A tawifinak chim ahcun ahohmanh kan tling ti lo. Le kan i zuam, ṭhatnak kan i zuammi zong hi Pathian hmai cu puanchia bantuk si ti si Cathiang nih cun mu. Curuangah cun Pathian cu bia a si tikah hin a bia khi el awk ṭha lo. A ruang cu amah lila kha bia a si. Bia pakhat chim tikah a cang. Le minung cu vawlei ah hin taksa he kan siam tikah hin zei kan ti lai, Pathian cu a rak fim tuk i maw? Satan khi vanmi ah rak ser tikah khin Satan nih khin ai phawl hlawt tikah khin Satan khi Pathian nih a rak timhpiakmi vanmi bawi sinak khin phawl hlawtnak neih tikah khin zei kan ti lai, Pathian ral ah ai cang i minung zong kha Pathian ral kan sar chih caah Satan tu kha cu thlarau si. Thlarau si le taksa nei lo, taksa nei lo tikah cun ngaihthiam khawhnak, sual ngaihthiam khawhnak an nei ti lo. Sinain Pathian cu a fim tuk caah hin keimah muisam he lomi minung ka ser te lai tiin a ruah tikah hin taksa taksa vawlei hi a rak ser chung. A ruang cu minung cu thlarau ka pek lai i a thlarau chungah thinlung ka chia lai i cu thinlung le thlarau nih cun a ka hlawt sual si ahcun taksa timi ka muisam timi um rih seh law caan nei rih seh timi khi a rak planning khi si. Curuangah cun taksa cu an kan pek i minung cu taksa thinlung thlarau in kan nung ve mi kha si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau in Pathian kha a nun bantuk khan minung zong kha thlarau thinlung taksa i kan nun mi kha si. Le curuangah cu minung hi atu lio caan ah hin vawlei cungah kan nun lio caan ah hin caan kan nei rih. Ruang cu Pathian muisam he ser kan si ruangah hin sual ngaihchihnak caan kan nei rih. Le Pathian nih hin vawlei pumpluk pi hi uk tiang hin minung hi pek tik caah sualnak chungah hin minung hi a tlak tikah khan cun minung cu Pathian nih khan nawl kha pek tik caah Satan kha mah nawl kha minung sinah a rak thlen tik caah Adam le Evi hmang in maw kan pupi maw kan pupi an ti lai maw kan nu le kan pa hmasa cem hmang in thluachuah kha nawl ngeihnak kha Satan nih khan rak lak tik cang ah minung nih cun Satan kha kan tei kho ti lo. Tawifinak chim Satan sal kan si. David nih Salm chung ṭualmi cu ka nu pawchung tein sualnak cu kai ken ti le cu zong sualnak timi Satan sinah rami si le Satan sal kan si. Curuangah cun minung nih cun Satan kha kan tei kho lo tikah cun Pathian lina nih khan a bia kha a bia kha elok ṭhat lo tik caah tawifinak chim ahcun minung zong kha hrawh a sian lo tik caah Pathian lila tu kha minung ah a rak cannak kha a si. Tang cem ah ai ṭhum i minung kha a rak cangnak kha a si. Satan kuttang bak ah ai ṭhum. Vanmi kuttang ah minung he vanmi nak nem deuh na ser hna tiah khan Salm chung khan David nih khan rak chim ciami cu Messiah kha a si. Le Jesuh cu Pathian sinak a nei ko nain khan minung sinak a van rat tikah hin Satan tukforhnak kha a rak in ve kha a hau. Curuangah cu Pathian nih khan ni 40 chung rawl ulh ding le Satan tukforhnak a tei ding ah khan Satan kha nawl a pek ve, right a pek ve. Chim duhmi cu Pathian cu a ṭia tikah khan Satan cu right a pek ve. Minung zong kha Adam le Evi zong kha nawl ngeihnak pek ve. Cu zong cu kan van zoh ṭhan te lai le Le Jesuh cu a paw kha ṭam ni 40 chung rawl ulh tikah khan tukforhnak in tikah Satan nih khan a van tukforh tikah a hmasa cemmi in a tukforhmi cu taksa duhnak an si. Khan paw ṭam kho kha hi klak hi lung he zoh ko. Pathian fa na si ahcun ṭhawnnak na nei ko hme cu hi lung he changreu ah ser tuah ti. Le kannih zong minung minung kan si tikah zei hla kan duh ve? Taksa sinak kan duh ve. Cu taksa sinak cu zeidah si ti si ahcun Satan ruang a rawk dih cang ah zeidah si Galati a ngan panga a me hlei kua le 20 chungah zeidah si taksa sunak pawl cu hnahchuahnak te hna si lo maw, mi nupi te hna va sual duhnak lungthin neih te hna, mi nupi te va sual mi va te hna va sual duhnak lungthin neih te hna maw, mi cungah ngaihthiam khawh lonak te hna maw, cu bantukin zei kan ti lai, minung sinak nih kan chuahpimi taksa nih duhmi maw, zurit te hna maw, vawlei nuamhnak te hna maw, makha in khan Satan nih khin zei kan ti lai, Jesuh cu a tukforh ve. Nangka cun makha bantuk sualnak cu si lo, sinain chim duhmi cu taksa duhnak ti duhnak bia maw. Jesuh cu Thiang Thlarau ai khah tik caah kha bantuk in cu Satan nih a tukforh lo. Taksa duhnak in ka chimhmi kha ngai seh, ka sal si seh ti kha Satan nih cun a duh tikah cun Jesuh nih zeidah le ti si ahcun Pathian bia lawng in minung hi rawl lawng in a nung kho lo, sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak si lai ti kha ti ti si. Le Pathian bia ti bia timi cu logos le Greek in tial ahcun ka hin cun rhema ti si le John a ngan pakhat a hme pakhat in pali ahcun logos timi zong kha bia si. Pathian nih cang seh van ti ah khin a canter tak cu cu Khrih kha rak si i tahchunhnak ahcun ceunak siseh a van ti tikah a canter tak cu Khrih kha rak si. Le maw mah kha Bawipa Jesuh Khrih zong kha maw kan nunnak ah khan kan taksa caah khan sual kan teinak ding ah cu Jesuh kha kan cohlang i Jesuh kha kan sualnak ding caah a thi a nunnak a thisen thlet piak i nithum ni ah kan sualnak teinak ding caah Satan ral cu thihnak cu kan tei piak i mah kha nunnak an kan pek timi kha Jesuh zong kha bia si i bia in kan nun hau, kan nunnak kha Jesuh bia si. Le zapi cu taksa sinak kan tei kho lo. Ruang cu Jesuh kha nifatin Jesuh sinah kan kal lo tikah khan Jesuh kha kan chungah a cawl cang lo. Tawifinak chim ahcun Khrihfa menmen lawng khi kan si. Khrihfa menmen lawng khi kan si le chil maw kan huam caan si le kan vaipum cheuhra cheukhat te hna kan pek ko. Sihmanhsehlaw kan lungthin chungah khan Jesuh timi logos timi bia kha kan nei lo ahcun taksa duhnak kha kan tei kho lo. Le cu pinah Rhema timi kha a um. Rhema timi zong cu Pathian kaa chung a chuakmi kha si. Rhema nangmah na nunnak zongah Pathian nih an pekmi Rhema kha um. Pathian bia kha a um. Le Pathian bia kha Rhema timi kha si lai Jesuh kaa chung i chuakmi kha si. Jesuh chimmi nawlbia paoh kha Pathian bia a si. Le taksa sualnak in kan luat duh si ahcun Pathian bia te hna hi rak theih hau. Cathiang te hna hi rak rel hau. Zei ruangah dah taksa sualnak kan luat kho lo? Jesuh pe kan zum lo, kan cohlang lo cu. Kan zum kan ti ko nain kan lungthin tak in kan zum lo me cu. A leng sual lawng pe kan zum cu maw? Jesuh zum takmi cu sual ka luat cang timi nih cun zeiti hmanh in taksa si duhnak ah khan an i nuam kho ti lo. A tawifinak chim ahcun Jesuh caah nunnak ai pe cangmi tu cu chiat lak chungah va tlu men ko lai. A tukhal hnu lo ah a hnu ah a zulh lo i lam ah pial sual i chiat lak chungah a tlu men ko lai. Sinain tu cu chiat chungah khan ai nuam kho ti lo. A ruang cu a chungah khan Jesuh kha a theih tik tikah khan chiat lak chung a chuak peng. Voikhat tluk ahcun ah cu hnu cu ka tluk ṭhan lo nak ding ah kai zuam deuh hau timi zumhnak te a chungah khan nei. Pathian nih pekmi rhema te khan nei, a chungah Pathian bia khan nei. Sinain vok cu zeilan tuah Ce dah ni nuam ko cu. Ce chung chuah an duh lo cu rak chuak ti ko cu an chuak duh lo cu. A ruang cu Jesuh kha an chungah um lo ruangah a si. Cu ruangah cun taksa sual mu Khrih ah teitu kan si ah cun taksa sual kan tei ahcun Jesuh kha mah kan taksa sualnak kha an khamhtu si timi kha kan cohlang hau i Jesuh kha kan nunnak ah kan cohlang hau i Pathian bia zong ah kan rial hau. Amah he nifatin pehtlaihnak thlacam nun kha kan nei hau. Cu lawng ah cun taksa sualnak in kan luat khawh lai. Zeitluk hmanh mi thla rak campiak ko hi hi ka tei kho lo tiah thlacam piak cu ṭha ko Pathian zong nih ngaih ko la nangmah pumpak rengreng nih khan Pathian sinah khan na kal i Bawipa ka nunnak hi ka taksa duhnak hi si nangmah sinah kan pek tei khawhnak thazaang rak ka pe ko ti law na khup te bil law Pathian hi bia hi zeila chimter hi bia hi zeila theihternak duh Bible ca zong kha rel ko Pathian bia cathiang cu ka zong ah Jesuh nih a lehmi cu cathiang nih cun tin an ti cathiang timi cu Pathian nih thaw chuah hnawhmi kha si maw minung zong hi Pathian nih thaw an kan chuah hnawh cu curuang cu cathiang timi cu a nungmi si curuang cu an ṭialnak sau tuk cang ko nain kum a thong sang ko nain Bible ca cu ai thleng bal lo a sullam ai thleng bal lo an leh tikah minung tu hi kan bia hi ai thleng tikah khin kan bia minung bia ning tu in khin an leh ṭhan le phunphun an lehmi si sinain minung cu kan lungthin cu ai thleng cu maw ni tuni ah kan sining le hmaikum e tangka kan neih deuh kan fim deuh ah kan sining kha ai thleng cu Pathian cu si lo a chimmi bia le a dawnnak le biatak sinak kha ai thleng bal lo curuangah cun u le nau hna taksa tei khawh lomi hna nan um si ahcun Pathian sinah nifatin thla cam ko nifatin na nunnak kha ap ko Bawipa nangmah lawng ka teinak si ka sual ca nangmah thisen lawng he a si a khampiaktu tleppiaktu ngaihthiam pa Pathian ngaihthiamnak cu Bawipa nangmah thawng lawng ka neih khawhmi si curuangah cun na bia rel khawhnak thazaang zong rak pe ti law Bawipa he caan la deuh law sual sual thian khawhnak cu thazaang cu Bawipa nih an pek lai timi kha chim ka duh le Johan ngan pali hme panga 41 kan zoh zongah Samaria nu cu Jesuh nih khan a va ton le Jesuh nih a ton a va ton hramhram khi si ruang cu Judah ram le Galilee ram kalnak a kal lakah Samaria ram kha um tikah khan Jesuh nih khan a va tan. Sinain Judah mi pawl cu khua pakhat le khua pakhat an kal tikah Samaria ram a kal lak a um ko zong khan an tan duh lo. A ruang cu an zumh ning kha ai dang, thil an pom ning kha ai dang tikah khan Judah mi nih Samaria mui hi cu a tawifiang chim cu a pial sualmi an relmi pawl hna kha si. A ram kha zeitluk hlat ko zongah an hel ta, an hel pin lei khan an kal. A ruang cu Judah mi nih nek deuhmi kha an si. Le Samaria cu tawifiang chim ahcun Judah miphun le miphun dang hna i cawhmi mu kha bantuk miphun kha an si tikah khan Judah mi nih khan a hrial bak an hrial. Sinain Jesuh nih cu a tan hrahram kha ram kha. A ruang cu khan nu kha va ton duh bang khan a tan. Le u le nau hna kan nih zong sual kan si lio ah hin zeitluk hna Pathian in kan dawt maw? Zeitluk in hlah zei bantuk kan sual ko zong amah aw kan ngaih lo thla kan cam lo zongah Pathian nih a rak kan fuh ṭhan peng. A mi hna hmang a rak kan fuh ṭhan peng. Maw thawngṭha chimtu hna hmang zong kan fuh ṭhan peng. Le Samaria nu kha a va ton. A va ton tik cu a zultu hna pawl kha rawl an va cawk lio kha si. Rawl an va cawk lio kha si tikah khan Samaria nu kha tithan ah van ra. Jesuh nih khan a rannak ding zong kha theih cia Pathian si tikah khan maw. A rannak ding zong kha theih cia tikah khan Jacob tikhor ah khan Jesuh cu ṭhu ko. Le Samaria nu kha ra hawi rat lio caan ah ra lo chun ni ling lak kha kan ra a caan zong kha ai tial chun ni ling lak si te tithan cu zingka le zanlei lawng ah don than ko cu hlan lio cu mu kan nih zong zei kan ti lai khuate lei ah cun khuate lei ah ka rak um bal ve le mu tithan cu zingka si lo le tam deuh cu zanlei lawng don than cu a ruang cu zingka cu chun ni lin si cu ni lak si le ni lak cu ho man chuak an hom lo cu le Samaria nu cu hoi sin chuah duh lo le amah te lawng kha van ra rong cu hawi rem hna lo mi kha rem hna lo le Jesuh zong nih khan bia van ruah maw tiding khat in din tidin khat in ka pe tuah tiah a ti hmasa le Samaria nu nih cun zeina le Judah mi Judah mi pei na si cu a zei ruang ah dah keimah bantuk Samaria nu he hna cun sinah cun ti cu na hal tiah remlo phunphai in bia kha le remlo phunphai kan bia kha le le Jesuh cu lungsau ṭha tein le ko le Pathian nih pek an duhmi laksawng kha zeidah a si ti le cun tidin awk an haltu hi ahodah a si ti kha hei hngal law cu amah tu hi na hal hnga i nunnak ti kha an pek ko hnga tiah a ti ṭhan. Le Jesuh nih cun Pathian nih hin laksawng pek an duh ti si. Hi Samaria nu nih hin zei hla duh timi kha Jesuh nih rak hngalh. Kan rel deuh si cu Samaria nu nih hin Messiah timi kha rak hngah ve. Maw? Messiah timi kha a zumh i a rak hngah ve caah khan Jesuh nih Judah ram Galilee kal ding kha Samaria ram kha Judah mi nih an tam phung lomi kha a tan. Le tu ni cu cu ni zong ah hin le chim ka duhmi cu Pathian hi na hngah ko ahcun Pathian nih an ton hrim ko lai. Pathian sinah maw na duhmi thluachuah um si ahcun Pathian nih an pek hrim ko lai. Na duhmi kha Pathian nih a theih cia. Le Samaria nu nih cun Messiah ti kha Jesuh kha a van theih lo tikah cun Bawipa tithannak thawl thawl na ngeih ṭung lo tikhor tia le a thuk fawn khuazei ah dah nunnak ti cu na hmuh lai hi tikhor hi kan pu Jacob nih a kan pekmi a si amah nih siseh a fapa le nih si hna seh a saṭil run nih si hna seh an rak dingmi tikhor cu hi tikhor hi a si Jacob nak deuh in maw ngan deuh maw nai ruah tiah a ti a chim deuh Samaria nu nih khan a van nek deuh rih maw tithaw zong nei ṭung lo zei men than lai hi thuk tuk hi te zeina ti cu ta ka pek lai maw Jacob nak maw ngan deuh nai ruah tin remlo pawngsai nek nawn a van chim le Jesuh nih cun theihthiam ko le Samaria nu nih cun ti sawh ka rial le ti sawh ka rial tikah khan Jesuh nih chim duhmi cu hi ti a dingmi paoh cu an ti hal ṭhan lai sihmanhsehlaw keimah nih kan pekmi ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti hal ṭhan ti la lo ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak petu cerhti put ah a cang lai tiah a ti. Le Jesuh nih chim duhmi cu hi ti si lo kan pek duhmi cu zungzal nunnak maw duhdim nun na lungthin chung na duhmi te kha Pathian sin na hngah pengmi te kha cerhti put kha kan pek lai tin ti makha nu ah khan cun nu kha seimuan sa tuk cang nu kha seimuan sa tuk cang lai minu nih cun Bawipa cuti cu ka pe law tihal um ti hlah ning hika zong ah hin tithan ah rat ti hlah ning tiah a ti Samaria nu nih cun a lung cu a fiang kho lo. Maw Jesuh nih khan keimah nih hin nun zungzal nunnak kan pek lai, rak ka zum law Messiah ka si. Maw na nunnak ah na hnga lenmi nangmah khamhtu, nangmah sual khamhtu ding cu keimah hi ka si le keimah tu zungzal nunnak ti kha kan pek lai timi tu kha kan, kan nunnak cio ah hin an kan chimh bantuk in khan Samaria nu zong kha a chimh. Le Samaria nu nih khan a van seh sa deuh i a hi pa i lungsau ngai zeitluk in ka ti ko zong ka nek ko zong ah a kal lo ti hrawng hrang khan van ruah ve le slai cu mah kha a van seh sa ve maha khan Bawipa maha kha ti kha ka duh maw rak ka pe law ka hin ti than huam ti lo te le hi ti na than peng hi ti na din peng ahcun na diriam kho la lo keimah nih kan pekmi cu diriamnak ti zungzal nunnak ti si lai ti le tuni zong ah taksa sualnak ah an kal tikah hin kan diriam kho lo tuni zu kan ri sia cun thaizing rit kan duh maw zei kan talai khe nu le pa sualnak te hna kan rak duh tuk maw va te tham te hna kan duh tuk zeiti hmanh di an kan riam kho lo a donghnak cu kanmah lungfahtertu mi lungfahtertu lawng khan a cang maw ha kha sile Jesuh sinah lawng kan zumh tikah hin Jesuh sin a rami bia lawng nih hin duhdim nung nih an kan pek maw Jesuh nih an kan pekmi thluachuah lawng hi zungzal hmun tikah Jesuh nih khin hi keimah thluachuah tu kan pek lai keimah tu rak ka zum ti duhnak kha si le va kal law na vak kha va ko tiah makha khan lora ṭhan tiah a ti le Pathian nih hin kan nunnak ka a hmasa cem ah rian a ṭuan hmasa cemmi cu zeidah kan chambau zeidah maw tawifinak chim cu zeidah kan sualnak a si timi hi an kan theihter hmasa cem maw kan lungput kha an kan remhter hmasa cem ruang cu kan lungput hi kutka su Kan thlarau ca kutka a si. Kan taksa ca zong ah kutka a si. Taksa duhnak lawng te kha na lungput ah non si ahcun taksa duhnak lawng te na kal ko la. Maw zurit kha na tei kho la lo. Sinain na lungput kutka cu Jesuh kha nawn si ahcun Jesuh bia cathiang te hna kha na lungthin kutka chungah na rel phungchim te hna na ngai Pathian Pathian minung he hna nai chawn deuh nai khen deuh si ahcun thla hna Bawipa sin na cam deuh si ahcun Jesuh muisam kha na lo chin ko lai. Le Jesuh nih cun kha va kha va ko tiah ti. Le Samaria nu nih khan maw a chim a sining tein chim le Pathian sinah an kal tikah hin a biapi cemmi cu pakhatnak ahcun zei kan honesty mirang hon cu honesty maw kan sual kha i phuan ka si na sual kha a kil tiah na chiah i Pathian sinah rak ken na duh lo si ahcun kha khan kan na luat kho la lo Ruang cu Pathian nih khan zeiti hmanh in nangmah nawl lo in khan kha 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 teinak thazaang zong pek la lo nun fim zong kha an chim la lo ruang cu na duh lo me cu maw na duh lo me cu le Pathian sin kal tikah khan a sining tein kan chim ve hau a sining tein kan lungthin tein kan on ve hau Samaria nu cu a lungthin ai ong va ka nei lo tiah le mah khan Jesuh nih cun Minu, Jesuh nih cun va ka ngei lo na ti cu na hmaan ti. Va panga na rak ngei cang i atu na va he na va taktak si lo, biatak na ka chim tiah a ti. Le va panga rak ngei cang cu le ka va panga ngeimi kan um maw? Nu nupi panga nei balmi kan um maw? Kan um la lo cu tamciam pahnih si lo maw? Na va panga to su maw? Taksa sualnak kha rak luat kho lo. Pa pakhat nu pakhat nei, pakhat he simpi lo, na rem lo, na ṭhen ṭhan. A donghnak ahcun amah va si lomi mi va he khan thli tuk tein um ṭhi. Curuangah cun mi zong kha a rem kho lo. Ruang cu ai phahrung peng, hawi sinah chuah duh lo, hawi nih ka kong an ceih lai timi kha theih. Hawi nih kong an ceih tiah keimah he kan i si lai timi kha theih. Le mi sin zongah chuak duh lo. Sinain Jesuh nih cun a ton ko. Maw mi zong nih an riam men la lo. Mi zong nih khan zei kan ti lai, mi sin zong na chuak ngam la lo. Mi zong nih khan zei kan ti lai, thang nin ṭhat men la lo. Sinain Jesuh nih cun an ton ko lai. Jesuh na hngah ahcun, Jesuh na zumh ahcun, Jesuh nih amah sin na hngah lenmi kha an pek ko lai. Le Bidu nih cun Bawipa profet na si ti hita kan nih Samaria mi a kan hringsortu hna nih hi tlang ah hin Pathian cu an rak biak. Sihmanhsehlaw nannih Judah mi nih Pathian cu Jerusalem khua ah biak awk a si nan kan ti tiah ti. Makha kan minu kha a van pemh thluahmah cang. Ah, hi pa hi Pathian Pathian minung pei si hi timi kha a van theih thluahmah cang. Maw a van theih thluahmah cang le bia kha zei kan ti lai a duhmi kha a van chim kho ve cang. Le Pathian nih hin sinah an kal tikah hin chim caan cu kan ṭih cu dawnnak ah cun ṭih phannak um lo ti cu kan ṭih cu ruang cu kan ṭih tikah hin Pathian nih dan kan tal sualang phang cu sinain Pathian sinah hin kan zeizong vialte kan van phuan kan sualnak hna kan van phuan kan lungthin kutka kan van on tikah hin kan sualnak cu an kan chimh ko nain khan condemn an kan tuah lo maw condemn timi cu misual na si maw he nai tlak lo maw zei ka ti lai nang cu zeihmanh na si lo bantuk khi condemn maw khi khi Pathian sinah ra lo Satan sin lawng ra mi si le Pathian nih cun an condemn lo na sualnak kha phuang ko Bawipa kha zum ko Pathian nih cun condemn tuah lo minu kha maw minu kha sual a phawt lo le minu nih cun bia van ruah re Bawipa prophet pe na si hi Pathian minung pe na si hi Pathian hi kaklang ah hin Samaria mi nih khan kan biak maw sihmanhsehlaw nan nih Judah mi nih cun Jerusalem khua ah biak awk a si tiah nan ti tiah ti hi nu nih hin Pathian bia he rak thei Pathian kong rak thei Jesuh nih hin Judah ram in Samaria ram a va tan i a va hmuh hram i hi minu hi mi sawsawh rak si ve lo. Sualnak cu tei kho lo, sihmanhsehlaw Pathian bia rak theitu si, maw Bible ca hna a rak reltu si i Pathian kha a rak kawl len ve mi si. Curuangah cu Pathian nih a ton hrammi kha si. Le Jesuh nih cun aa thawh i, Minu kan chimhmi hi zum, mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh, an biak lo caan a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngalh taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh. Zeicahtiah khamnak cu Judah mi sinin a rami a si. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi cu Pa nih a duhmi cu si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Le makha khan cun an van i ruah cang. Biakṭheng kong kha an van i ruah cang maw? Leviticus chung i khoika dah kan biak lai? Jesuh nih khan van chim cang. Judah mi cu Pathian a thei hmasami miphun kan si caah maw Judah mi sinah hin khamhnak a ra. Namnih Samaria nih cun nan timi kha zei kan ti lai? Ka nan ti ko nain zei kan ti lai? Judah mi chimmi tu hi zei kan ti lai? Judah mi tu nih Pathian bia hi kan theih tak. Sihmanhsehlaw khoika kaklang le kaklang hin a biapi lo ti cang. Atu cu caan kha ai thleng cang lai. Pa Pathian cu thlarau le biatak in biak kha sang lai ti si. Le Pathian kan biak ahhin Jesuh Thiang Thlarau kan herh i biatak simi Jesuh kha kan herh. Le minu nih cun a thawh i Khrih timi Messiah cu a ra lai ti kha kan hngalh. Amah a rat tikah zeizong vialte a kan chimh dih te ko lai tiah a ti. Le hi nu nih hin Khrih timi nih hin a zeizong vialte phuan dih lai timi hi kan thei. Amah rat tikah zeizong vialte kan chimh dih te ko lai tiah kan ti. Jesuh nih cun von le amah cu keimah hi pei ka si cu nangmah he bia ai ruah lengmang mi hi tiah a ti. Makha khan minu nih khan cun Khrih kong kha van chim. A van hngah a hngah len tukmi Khrih kong kha a van chim. Khrih a ra lai ti cu kan thei. Hi kong vialte khoika dah Pathian kan biak lai, zein-ah Pathian kan biak lai timi zong he Khrih nih an kan chimh te lai. Ti makha khan Jesuh nih lehmi cu keimah hi pei ka si cu ti si. Makha hnu ah khan Samaria nih cu Jesuh kha a zumh i a cohlang i a ti thawl hmanh kha a kaltak, ti thanmi hmanh kha a kaltak i a khua va kal i Samaria a khua chungah cun va kal i a sining vialte kha mi vialte kha va chimh dih hna. Le chim duhmi cu Pathian bia logo simi Jesuh kan sual khamtu he kan i ton tikah cun kan nun kha ai thleng. Amah he kan nun ṭi tikah cun kan nun kha thleng i taksa sual mi sin zongah chuah a duh lomi nu kha mi sinah va chuak i thawngṭha chimtu ah khan ai cang. Le evangelic pakhat ah khan ai cang i evangelic sawsawh men kha si lo. Makha a khua i mi vialte ti awk khan an van ra, an van ra i Jesuh sinah cun ra i Jesuh bia kha an rak ngaih ti si. Le chim duhmi cu Pathian he kan i ton tik hai kan nun kha ai thleng. Maw Bawipa muisam kha kan keng i Bawipa hnu zultu ah hin kan i cang. Kan taksa kan duhmi kha sualnak in a ṭha deuhmi kha kan hmuh cang. Tuni ah Jesuh na zumh si ahcun cu nun cu Jesuh nih khan an pek lai i na sual vialte kha Bawipa kut chungah chia ko, Bawipa Calvary ah khan chia ko law, Bawipa nih teinak kha an pek lai. Bawipa bia kha rel law, Bawipa thawngṭha chimmi pawl an bia hna kha rel law, nangmah pumpak in zong Bawipa sinah thlacamnak kha nei law, nifatin Bawipa he khan lam na kal ṭi sin na nun kha ai thleng thluahmah ko lai. Mi nih sinah chuah duh lomi, mi rem lomi nu cu mi sinah thawngṭha chim khotu nu ah Bawipa nih a serpiak. A zultu hnu an van lawi ṭhan i, hi rawl kan in kan piak, rawl cu ei ne ti na paw ṭam ko kha ti le nan theih lomi rawl kei cang ti si. Le Jesuh cu chim duhmi cu Samaria nu kha a nun kha a thlen khawh tikah khan ai lawm tikah khan a paw hmanh kha ṭam thei ti lo, a paw hmanh kha ka ṭam ti lo te rawl ka khim cang te. Le Jesuh nih hin vawlei nun lio ah hin nizan zong mino pawl he ka he kan hen ruah ṭimi cu phunphun khuaruahhar tuah, mitcaw zong damter, mithi zong thawhter maw, sinain a muru tak cu ai lawmhnak tak cu amah an zumh i an nun kha ai veng thlen ai lawmhnak tak kha si. Mithi thawhter Pathian ca zeihmanh si lo cu. Tho ti ahcun tho ko cu. Kha van ra ṭhan, Lazarus van ra ṭhan, van lut ṭhan tala tho ko cu. Mu mitcaw a damter hna, Thinghmui hma pahra zong kha damternak kha va kal u nan dam ko la tlangbawi sinah va kal u tala pahra an kal pahnih lawng rak kir ṭhan cu pahnih lawng Pathian tak kha an zumh cu a dang pret kha cu an zum lo cu a donghnak ah cun thawngṭha rak chimhmi minung lila amah nih thil ṭha rak tuahpiakmi a damtermi minung lila nih Calvary ah an thah ko cu an nun ai thleng lomi pawl nih mu chim duhmi cu Bawipa a pawkhimmi cu tuni ah nangmah silole nen chungkhar amah caah zungzal nan nunnak nan pek in nan van zumh i Bawipa nan i lawm ah khan Bawipa i lawm ve a paw kha khim le taksa sualnak Khrih ah teitu kan si ah si kan duh ahcun Jesuh thiang thlarau kan neih hau Jesuh kha kan zumh hau kan sual khamhtu le a bia kha kan zumh i a bia kha kan rial kan i cin kan hau timi kha nifatin amah he pehtlai kan hau peng timi kha hmasa cem ah mah kha taksa sual tei khawhnak nun kha kan van hrawm na pahnihnak ah an kal ta lai. Pahnihnak ah Satan nih khan taksa sinak in khan a van tukforh tikah khan a tukforh khawh lo caah khan a van ra ṭhan. Le Jesuh cu khuathiang ah khan a kalpi i biakinn phar phalek ah khan a chiah. Cun a thawh i nangmah cu Pathian fapa na si ahcun vawlei ah khin vun zuang tuah, zeicahtiah Cathiang nih pei Pathian nih nangmah kong ah vancungmi kha nawl a pek hna i annih nih an kut in an in cawi lai i na ke cu lung ah nai khong lai lo a ti kha tiah a ti. Jesuh nih a thawh i Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu hneksak hlah a ti ve kha tiah a ti. Le Satan nih khan a voi hnihnak ah khal cun zein tukforh ṭhan ti nawl neihnak in tukforh ṭhan. Pathian fa na si ahcun ti sining in khin an kan tukforh tawn. Tuni ah misual na si ko cu sualnak cu hei tuah ko me hohmanh tlingmi an um ṭung lo misual peng an si ko cu tin an kan tukforh ko ve lo ko maw Le kha kha takte ti ahcun misual kan si ti cu Pathian bia ah cun um ko. Sinain biatak cu Jesuh Khrih thawngin thiamco kan si cang, ngaihthiam kan si cang, misual kan sual vialte a thiang cang timi biatak tu kha si. Le tuni zong hin Satan nih hin kan sining in maw nawl kan ngeihnak in a kan tukforh tawn. Le Pathian bia hmang in zong a kan tukforh tawn. Cathiang hmang in mu. Ka chung a van chimmi lebang cu Salm 91 nak khi si ko cu. Pathian bia bak kha a van lak ko cu. Tlang cungah a chiah mu tlang sang to cu. Kha par ne Pathian nih vami nih na kut an tlaih lan ti ko kha par ne ti. Nawl ngeihnak kha ningcang lo in hman nun in khan Pathian Satan nih khan a kan tukforh tawn. Kan nih cio zong kan si ve ko. Maw hruai upa te hna kan van si nawl kan van nei tikah Pathian bia rak kan chimtu pastor te hna zei hna kan rak rel ti lo maw pastor te lucung hna bia chim hna kan duh ha kha Pathian sin rami si lo Satan sin rami si mino zong kan si ca hna kan van thiam kan nu le kan pa hna nakin Mirang holh hna kan van thiam deuh tikah kan nu le kan pa cungah an bia kha ngaih kan duh ti lo kanmah caah kan chimh ko zong kan theih ko zong ngaih kan duh ti lo maw kan nu le kan pa hna kan hei hro chih hna maw kan thin hna hei hong chih hna nawl ngeihnak in Satan hin tukforh kan tim sualnak zong ah hin misual na si ko cu teh Pathian nih a ngaihthiam ko la te ko tiang kan tukforh tawn ko lo maw si ko lo maw le Pathian bia cu si lo cu misual kan si sinain thiamcoter kan si cang cu pinah Jesuh ca a nung ca ding ca to an khamh cu mah kha biatak si cu le nawl ngeihnak in nawl ngeihnak maw Deuteronomy chungah 30 hme 19 chungah na hmaika thihnak le nunnak thluachuah le chiatsernak cu ka chiah te nangmah nih nai thim khawh te nawl na ngei te tuni ah cu zei hlang na thim lai Bawipa chuah maw na thim lai Jesuh maw na thim deuh lai silo kan nawl neihnak in Pathian bia he kalmi maw lam maw kan thim lai zu maw kan thim deuh lai kan i thim khawh ko kan i thim khawh ko maw duh le khoika kalnak poah Pathian nih duh lo kal hlah tinak zong kan kal khawh ko maw Pathian nih thluachuah le chiatsernak cu kan hmaika kan chiah piak te tuni ahcun Jesuh kan thim si ahcun Jesuh kha sunparnak kan pek si ahcun fimnak kan pek lai i wisdom timi Pathian bia theihnak kha kan pek lai i zeihla biatak timi kha kan theih lai. Tuni zongah nawlngeihnak minung nih an van an neihmi ningcang lo i an hmanmi pakhat mu Pathian bia in an hmanmi cu zeidah si Pathian cu dawtnak si ko cungah cun chim ah cun zo ai dawh lo nain kha saram hmanh in tuah lomi mu pa le pa te hna nu le nu te hna Pathian cu dawtnak si ko Pathian bia chungah hi Pathian cu dawtnak si le love doesn't judge ti hna an ti le an duh ning an nawl ngeihnak an hman ko cu sualnak ah mu le chim duhmi cu Pathian bia kha kan duhnak te lawng kan lak i sualnak ca maw kan hman maw Jesuh kha kan neih lo si ahcun Pathian biatak kha kan pemh kho la lo Pathian bia kha kan lak i mi va dohnak maw kan hman maw mi nun cawnpiak cu hmaan ko Pathian le kar hlang hi Pathian in duhpiak kan dawt ruang kan chimmi cu hmaan ko sinain mi cheu cu Pathian bia kan duhnak ding kan lak le mi tluknak ding caah maw bia kan chim maw ma kha si le Jesuh nih a van leh ṭhanmi cu Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu hneksak hlah ti ve kha ti ma kha kha Deuteronomy chung a lak thiammi kha si le Israel mi pawl kha Pathian nih sel luatnak in a van pek tik hna khan Pathian nih khan kum 40 chung kha an nun kha a test ve hna campuai phitter ve hna an ka bochan tak maw ka zumh tak maw ka bia hin ka zumh tak maw timi kha an nun test ve hna kan nih zong kan nunnak ah Pathian nih hin kan nun lio hai vawlei kan nun kan nunnak hin kan test ve a ka bochan tak maw a ka daw tak maw ka bia hi a zum tak maw timi khan kan test ve cu tikah cun a kalpi hna ti rawl an duh tikah zingka mana pek hna an ti hal tikah ti khami zong a thlummi an camter hna le voikhat cu hmunhma pakhat ka an phan i a carnak kha si a carnak kha si le ti kha an hmu lo ziah Pathian kan sinah um lo maw ti um lo he tikah Pathian kha an challenge ko cua cu ni zongah tu ni zongah kan ni zong kan duhnak a tling lo tikah Pathian bia Pathian nih a kan chimh i tling lo tikah Pathian kha kan mawhchiat sual maw maw le Israel mi pawl nih khan Pathian kha an rak hneksak le Jesuh nih na Pathian kha hneksak hlah tin ti ve a chim duhmi cu na Pathian kha zum ko a bia cu tlinter ko lai le Saul le David nun kan van zoh si ahcun Saul cu cu hlan ah cu Pathian kha ai bochan siangpahrang van si a muisam ai dawh a pumrua ṭha maw zei kan ti lai fimnak a nei maw a biachim zong kha thiam le tikah cun Israel mi nih an duh tikah khan siangpahrang an thim le Pathian zong nih chitti bak rak tuh Cathiang kan rel si ahcun Samuel chungah cun Saul nunnak kong le David nunnak kong kha Samuel kuat khan kuat hnihnak kan hmuh kho le Saul cu nawl van ngei tikah siangpahrang van si tikah Pathian nih khan campui phitter ka bia he ngai tak maw a ka bochan tak maw timi campui phitter le kha Amalek mi pawl he Israel mi pawl an van chuah lio ah Egypt ram an chuah lio a rak dohtu hna si tikah hin leru ka cham ṭhan lai va dei va vei dih hna va thah dih hna va hrawk dih hna te pakhat man rak ngan hlah te na nawl a van ngeih tikah cun nawl van ngei te a nawl ngeihnak kha zeilam han si ti ahcun amah min ṭhatnak amah min larnak ah ca hman Tuni zongah Pathian nih nawl kan pek, hruaitu hna kan van si. Maw Khrihfa Khrihfa zumtu kan van si tikah chawva te hna Pathian nih thlawng kan chuah. Kan nawl ngeihnak cu khoika dah kan hman maw? Pathian ram kaunak ca maw kan hman? Maw? Silole kan kanmah larnak ding ca dah kan hman? Kanmah taksa duhnak ca maw kan hman? Saul nih cun amah larnak ding, minṭhatnak ding ca hman tikah khan Saṭil pawl an ṭha ko cu teh siangpahrang pa zong ka tlaih khawh tiah kai lawipi ko la tila a lawipi ko cu maw ralkap pawl nih cun thangṭhat ko cu mi thangṭhatnak khan ai lawm cu Pathian bia nawl ngeihnak khan amah min larnak khan ai lawm deuh tikah khan cun Saul cu donghnak cun Pathian nih thiang thlarau nih kaltak i zei kan ti lai thlarau ṭhalo nih tu nih khan Pathian sin rami thlarau ṭhalo nih tu nih khan hna hnawh ti si. David nih ṭingṭang te tumpiak lawng a dam ti si. Ruang cu Pathian nih khan keimah thawng in siangpahrang na si, ka nawl na ngaih lo ruangah hin hitihin zawnnak nih an tlunhmi kha si tiah khan a kawh ṭhanmi kha si. Nain Saul cu a ngai hlei lo. Amah min ṭhatnak tu lawng kawl peng tikah a damter zu David zong kha a rem lo i David kha a min lar tikah a hnah chuah i thah a tim i amah salṭha David maw Pathian minung hmanh kha thah tim i prophet prophet pawl hmanh kha maw Pathian minung simi kha chan lio i minung pawl hmanh kha a rak thah hna. Pathian duh lonak kha pakhat hnu pakhat a tuah chin lengmang, a sualnak kha ngan chin lengmang. A donghnak ah cun khuachia auh thiam nu sinah va kal le Samuel cu rak auh piak te khuachia nu nih Samuel kha auh piak. Nain mah kha Samuel thlarau si lo khuachia thlarau kha si. Khuachia nih hin thil kan rak tuah ciami hi a theih dih power nei ve ai cing kan dih kan muisam zong he ai cing kan dih. Samuel muisam cu van chuak le Saul cu mah kha Samuel nih rak chimhmi bia kha a chimh ṭhan. Le Samuel cu a donghnak cu a nunnak cu ai dawh lo ngai. Ruang cu a nawl ngeihnak kha ningcang lo khan rak hman ruang kha si. Sinain David cu siangpahrang van si tikah khan a siangpahrang si a thok le cangka in zei hla tuah hmasa ti cu Bawipa biakam kuang kha Judah ram in David khua sinah khan a van rat pe. A van rat lio zongah rat sawh rat si lo angki vialte ai phoih dih. Keimah cu zeihmanh ka nei lo. Pathian nih thlaw ka chuahmi lawng te si. Hi dirhmun in Pathian nih a ka phakter si timi kha ai fian tuk tikah khan angki hmanh ai phoih i zapi hmai ahcun amah sinak kha zeihmanh lang lo Bawipa sinak lawng kha langhter. Chim tu nih ah nawl na ngeihnak maw Pathian nih hruaitu zong an thimnak ah maw zumtu na sinak ah na chawva in maw Pathian min sunpar nan langhter maw Siole nawl na ngeihmi nih Pathian nih thlua an chuahmi he zeidah na tuah nangmah min ṭhatnak lawng maw nai tuah nangmah duhnak lawng maw nai tuah le Bawipa nih cu fim an chim lai phungthluk bia a ngan pakua a pe pahra cu Bawipa ṭihzah cu fimnak hramthawk si ti si le Bawipa kha na ṭihzah ahcun Bawipa nih fimnak an pek lai i zei bantuk Pathian bia zong kha zei caan ah dah hihi a ka chimh duh si timi kha na theih lai. Le Philippe ngan pahnih a hme panga pakua cun Bawipa nih toidor nun zong kha an chimh lai. Jesuh cu Pathian sinak lak ko nain tang cem ah nawlngeihnak kha toidor tein ai lak ti si. Cungah cu Pathian nih a sang cemmi ah chiah ti si. Bawipa hmai ah na nawlngeihnak kha nai ṭhumh i Bawipa hmai ah nai toidor si Bawipa nih a sang cemmi an phakter lai. Le pathumnak ah van kar ko selaw makha khan khuachia nih khan Pathian bia hmang in zong cathiang in zong a tukforh khawh lo ti a donghnak in cun a van ra ṭhan i a van tukforh tang maw cun khuachia nih cun Jesuh cu tlangsang ngaingaimi pakhat ah a kalpi i vawlei cung ram vialte le an sunparnak vialte kha a hmuhsak i Na kut naa bil i na ka biak ahcun hi vialte hi kan pek dih lai tiah a ti. Le Satan nih hin a donghnak ah a van tukforhmi cu rak ka bia law, rak ka bia law hi vialte kan pek dih lai ti si. Vawlei cung chawva, inn le lo vialte kan pek dih lai ti si. Phawrhlawtnak mu, siangpahrang sinak, keimah sinak in a van tukforh ṭhan. Le a van tukforh ṭhan tikah Jesuh nih a lehmi cu Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng va ṭuan ti ti kha ti si. Bawipa kha kan nunnak ah pakhatnak kan chiah si ahcun Bawipa kha kan biak kha si ko. Kan nunnak ah Bawipa kan i bochan lo i zei kan ti lai kanmah sinak ah kan i uang i kanmah sinak ah kan i uang i keimah ka fim keimah ka fel kan ti si ahcun Bawipa kan biak lo ai khat ko. Maw Mark pahra hme 17 in 27 chungah cun mirum pate le Jesuh an i tonnak kha si. Le Le ah Bible ca no ka ṭialmi kai palh sur dak te voi slide dak te no ka ṭialmi kha Jesuh le mirum pa te kha. Mark Mark pahra hme ah si ko kai ṭialmi kai palh ṭhan lo hmaan ko sorry tunai kha ka Bible ca ka van zoh khan dang deuh ka van zoh sual a si le Mark ngan pahra hme 17 in 27 chungah cun Jesuh kha khual a tlawn lio ah mirum pa te nih cun a van tawn i khup ai bil ti seh sia Nangmah cu miṭha na si zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah. Mah khan Jesuh nih khan zeicahdah sia ṭha na ka ti Pathian dah ti lo cu ahohmanh a ṭhami an um ṭung lo tiah. Ruang cu miṭha i ruah ve caah khan Jesuh hi vancung kong hna cawnpiak maw vancung pennak kong hell kong hna kha mi kha rak chimh tikah ah zungzal nunnak hi neih ka hau ve ti cu ai fiang. Sinain khan ka ṭha ti ai ruah ka ṭha ti ai ruah tikah Jesuh zong kha a nun kha zoh tikah khan a ṭha tiah kan hmuh tikah khan sia ṭha ti a ti le zeicahdah Jesuh nih khan sia ṭha tiah na ka ti te Pathian lawng pei ṭha cu te le a chim duhmi cu misual lawngte minung he kan nan si dih tinak kha maw le Pathian dah ti lo cu hohmanh ṭha lo nawlbia kha na hngalh ṭung ko ṭha lai va nawng hlah nupi cung le va cung i midang cungah sual hlah fir hlah lihchim hlah mi va hleng hna hlah na nu le na pa va upat hna ti pei a si kha tiah ti Bawipa nih khan a zei hla a rak tuah a zei khela ai bochan timi kha theih amah nih ai zuamnak kha ai bochan le amah nih ai zuamnak kha chia kha nawlbia cu na theih ko cu kha mi nu cungah va sual hlah maw lai va nawng hlah lih va chim hlah ti lih bia chim bal lomi kan um he maw kan lo cu maw kha nu nu mi nupi hna va hngar bal lomi kan um he maw Jesuh nih kha mi nupi nu pakhat sual duhnak lungthin na zoh ahcun na sual cang ti so sklo mai ha kha su kan lungthin kha chim duhmi kha su mah kha na kut nih an sualter ahcun na kut kha chik ko su na ke nih an sualter na ke kha chik ko su kan kut nih an kan sualter ahcun kut kha chik hau cu pakhat pa cu a sual tong tila Jesuh bia ning in kan zulh lan tila a sual tong tila a kut khan chik piak a kut um ti lo nain a ke in khan a duhmi kha va tuah ṭhiam ko no zudin nak zong kal ṭhiam ko ve mi he zong an vai si peng ko sualnak kha phunphun va tuah ko a cu ke chik piak hau lan te ke kha an chik piak ṭha kut le ke nei ti lo le a ka hman a lei hman a lei mi pam khluahmah hna mi kha vei khluahmah hna bor khluahmah hna le ah ngah ti lo a lei he chik piak ṭhan hau te a lei in chik piak a lei in chik piak duh hna a mit lawng tang cang a mit in mi kha tin an hna zoh hna maw ngah bak ti lo ma minung cu kan si chim duhmi cu kan lungthin kha Jesuh nih khan rak chim duhmi kha si kan lungthin cu Pathian thlenghraw kan neih lo tikah khan sualnak cu kan tei kho lo maw mi hna chuahnak te hna kan tei kho lo mah kha si Jesuh thiangkhrau kan nung kan nunnak kan lungthin chungah kan pek lawng hin Pathian nih nung kan rem la le an kan chim lai ti si lai Jesuh nih mah kha na kut cik na ke cik timi kha tahchunhnak ah chim timi kan lungput kha chim timi si tuni ah zu ding pengmi cu a ke va cik ko zong a kun a khnor khlo la ri thiam ko lai so chim timi su mu Jesuh kha neih hau Jesuh neihnak ding ca thla kan campiak hau amah pumpak lila zong nih khan Jesuh bia kha rel i Jesuh ca nifatin a nun kha ai a phau le makha khan nawlbia cun theih ko seh le amah nih khan van chim sia hi nawlbia vialte cu ka ngakchit lio in ka zulh lengmang ko cang hna tiah a ti ngakchit lio tein ka zulh cang te le ngakchit lio i a rak tuahmi pakhat pahnih te kha a rak chim duhnak si ko lai zulh lengmang cu nawlbia zulh lengmang cu vawlei cung ahohmanh um lo cu Jesuh dah ti lo cu mu le makha khan Jesuh nih khan a theih aw hi mi mi pa te hi amah le mah pe ai phor lo ko hi mah le mah pe ai bochan ko hi ti si tu ni ah kan i bochan mi cu zei hlah si kan i bochan mi cu kanmah fimnak kanmah thiamnak si ahcun kanmah Pathian kha kanmah lila kan si ko kanmah nih cu kanmah le kanmah nih khamh kho maw kan i khamh kho lo cu tu ni ah kan i bochan mi zei hlah si zu te hna si maw zu na lungrawh caan ah zu na va din si ahcun na Pathian kha zu si ko maw na ngaihchiat caan ah zu na din si na Pathian kha zu si ko na ngaihchiat caan ah na lungrawh caan ah Jesuh sinah kal Jesuh tu kha na Pathian ah ser le donnak tein a van zoh pakhat lawng na bau te va kal law na ngeimi vialte kha va zuar law tangka cu sifakmi kha va ṭhen hna cun vancung ah rothil na ngei lai cun ra law ka zul tiah a ti le ra law ka zul ti zeizong vialte kaltak ko nai bochan min chawva zong nih an khamh kho lo maw na caw kho lo zungzal nunnak kha mirum pa te nih cun chawva kha pakhatnak chia amah le amah thazang kha a chawva le amah fimnak kha amah tuarsanak kha ai bochan tikah Jesuh nih mah kha vialte kha chia ta ko mi kha hei pe ko maw mi kha hei pe law van ah khan na lungput kha chia ko van nunnak tu na lungput kha chia ko vawlei ah na lungput kha chia hlah ti duhnak bia kha si vawlei ah kan lungput kan chiah cun vawlei hi kan Pathian si ko maw kan harsat tikah hodah kan i bochan kan i bochan mi kha kan Pathian si ko Jesuh Khrist hram seh le maha khan keimah nu le rak ka zul ti Jesuh nih chim duhmi cu keimah lawng hi ka ṭha mu keimah lawng hi nangmah sual rak khamh khawh i Keimah tu hi Pathian ka si, Pathian lawng hi ṭha ti le keimah hnu cu rak ka zul ti. Nai mirum pa tin zei te ngaihchia, ngaihchia e cu bia cu mipa nih khan a theih tikah a hmai chia i ngaihchia ngai in kir zeitiah tiah a rum ngaingaimi si ti si. Vawlei cu tlaihchan ruangah khan si. Jesuh nih a zultu kham kha hnu ah khan a zoh tikah khan Pathian pennak chung luh hi a va har dah tiah a ti. Cu a chimmi bia an theih tikah khan a zultu hna cu an khuaruahhar ko. Asinain Jesuh nih thawh ṭhan lai, ka fale hna, Pathian pennak chung luh hi zeitluk in dah a har. Kalauk chimka chung luh hi mirum Pathian pennak chung luhnak in a fawi deuh tiah a ti. Mirum tinak cu an rumnak an i bochan cu tangka kan neih ahcun zeipaoh kan tuah khawh timi kha an zumh cu kha bantuk lungput kha chimnak a si. Zakia zong kha a rum ko maw sual ve ko sinain Jesuh kha cohlan tikah khan cun Jesuh nih ka Zakia te innchungkhar ah khamnak lungcang rak ti ve ko cu le rum kong ah khan Pathian kha bawi lo a bawimi cu kan lungput kha si mirum pa te lungput kha si. Curuangah cun a si kho lo ti vancung pennak luh ding ahcun kha bantuk lungput kha nangmah nangmah nai bochan ahcun silole vawlei na bochan si ahcun vancung pennak cu na lut kho la lo ti vawlei cu sualnak khat cang maw vawlei cu hrawk ding lawng tang cang vawlei chawva nai bochan si ahcun vancung pennak kha kala uk hmanh he zeite kala uk thimka chung luh hmanh he a fawi deuh ti kala uk cu ngan tuk cu tia pian si cu makhai thim thim kua cu tia ti lawng sa vuluk hmanh kha fawi deuh ti a chim duhmi cu a si kho lo timi kha chim duhnak bia kha si phungchimtu pakhat nih cu ma kha a si kho ko te zin a si kho te lai kalauk cu ka tha la le ka car la te ka car la le car tikah ka rial dih la te rial dih la huamsam ten ka rawn khluahmah la te le hei chim duhmi cu a si kho ko hei ti duhnak a zumh ko ti duhnak maw nain hei chim duh a si kho lo maw nain van peh ṭhan a dih lo le maw Hi bia nan theih tikah a zultu hna cu khuaruahhar ngaingai ahodah khamnak cun hmuh khawh ṭung lai tiah pakhat le pakhat kha an i hal. Jesuh nih cun dong ṭheo an zoh hna. Hihi minung caah cun si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian caah cun si kho ko. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo tiah a ti. Tuni ah hin Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Mirum pate zong kha Jesuh kha zum sehlaw a lungput kha thlenpiak ko lai. Jesuh kha zum sehlaw tangka duhmi a lungput kha Pathian duhmi lungput ah Jesuh nih khan thlenpiak ko lai. Curuang cun kan lungput kha Bawipa kha pe hna usih. Kan lungput kha zakhat ah zakhat ong dih hna usih. Kan harsatnak taksa sinak kan tei khawh lomi kha Pathian sinah phuang hna usih. Pathian sinah kalpi hna usih law Pathian nih tei khawhnak nun an kan pek lai timi kha ka van chim ta le le Johan a ngan hlei le me paruk chungah kan theih dimi cu Jesuh le lam le biatak cu nunnak a si ti si. Maw na lungthin an ramh piak khotu nangmah ngaihthiamnak pe khotu na hawikom ṭha tak cu biatak lawng kha si. Biatak ah cun ngaihthiamnak um, biatak nak cun thilfuannak um, biatak nak cu sual thiannak a um. Cu Jesuh kha a si. Lam a si. Zeina nifatin na nun lai timi lam kha Jesuh nih an chimh lai. Maw nunnak zong kha si. Zungzal nunnak caah na lungthin chungah zungzal nunnak ka nei ko timi kha Jesuh nih an theihter lai. Le khamhnak timi cu khe zei kan ti lai? Khe zei kan ti lai maw? Kan thin lawng ah khin kan theihmi si lo cu. Khamhnak timi cu mah kha Jesuh nih kan nunnak ah a van neih tik caan kan chunglei thlarau nih kan van theihmi kha si. Pathian cu thlarau si kan chung thlarau chung lawng khan rian a ṭuan cu a nung cu. Taksa khan a nung lo cu taksa chungah um lo kan lungthin kan thlarau chungah khan na co hna cu a rak um lai le na nun kha an remh ko lai. Phungthluk bia ngan 23 he 26 chungah khan ka fapa na lungthin cu rak ka pe law ti ti. Pathian nih tunin kan lungthin kha kan hal rak ka pe ko ti. Thu duh hlah na thu ahcun na zawtnak kha dam kho la lo. Thu duh hlah pe ko na zawtnak kha pe ko Bawipa kha zei hlan na zawt. Biathlam ngan pathum he 20 chungah kutka cun ka thir i ka king te a ka zummi paoh cu an sinah khan ka lum ka um lai i an lungthin kutka konmi cu an sinah ka um lai i amah he rawl kan dum ṭi la ti kan ti hman cu a sullam cu Jesuh lawng kha si lo Pa Pathian zong kha na nunnak ah khan um lai Thiang Thlarau zong kha na nunnak ah khan lam an hruai lai Pa le Fapa pathum bakin khan nangmah sinah um an duh timi ha ka van chim ta le sakmi zaangfahnak te eh projector kha zaangfahnak te ma kha hmangthlak te van piak piak le he Jesuh kan lungthin chungah um lomi kan thlarau chungah rak um lomi hmangthlak si sualnak khat khuachia he khat dih Maw Jesuh nih voikhat chimmi cu inn cu thenh si ti si. Kan hi inn kan si cu inn kan si kutka tunai kan chimmi kutka kan si kan lungthi kutka si inn cu thenh si ti si. Thenh si le khuachia kha chuak te a chuak le mah kha inn chungah cun zeihmanh a lawng tikah khan a va vak vai ṭhan i amah nak zual deuhmi khuachia pasarih an lut ṭhan ti si. Chim duhmi cu kan lungthin chungah zei hla kan luhter Bawipa bia le Bawipa Thiang Thlarau kha kan luhter maw Jesuh caah khan kan lungthin kan on maw mah kha si mah kha curuangah cun cheu cu kan phiangthar an ti ko nain crusade te nang kai an ti ko nain Pathian bia an rel lo te Pathian caah an nunnak nih ap lo tikah cun Pathian he hawikomhnak ni fatin nei lo tikah khan cun an nun kha cu hlan an nunnak an zual deuh an chung lungthin chungah khan khi zoh ko Satan bawi ko cu lai van kal deuh rih la van kal deuh rih a kha Pathian kha bia kha van kal na tim Bawipa sinah na van kal thluahmah Bawipa sinah nifatin thla na van cam thluahmah tikah khan Satan kha an van chuak thluahmah na lungthin chungah cun sinain an in doh peng rih a chungah khan sir vai khawh lo ding ha an in doh peng rih maw Pathian sin ka la le cangka tukforhnak kha ngan deuh ve lai maw sersannak kha ngan deuh ve lai mi nih na thang nin chiat deuh lai mi nih na sual nin kawl deuh lai a van kal ṭhan ko rih a ma kha si ma kha khan Pathian bia khan na van nun chap na van nun chap Pathian kha a chungah khan al thluahmah lai thiang thlarau kha maw Pathian bia zong na chungah khan al thluahmah lai mei al bantuk mei al ka si ti cu a al thluahmah la le na bia chim zongah khan mual nei thluahmah lai cathiang zong kha fimnak an pek lai na rel tik zongah khan pemhnak kha an pek lai thuro te kha thiang thlarau si thuro timi cu messenger si sullam cu maw messenger timi cu cakuat maw thuro thiang thlarau cu thuro si lo cu thiang thlarau cu minung bantuk hi kanmah bantuk Pathian su sinain hmelchunhnak ah khan hmanthlak te khan cuanter mi cu a sullam cu messenger Jesuh nih zeilah te thiang thlarau kha nan ngei lai i thiang thlarau nih cun keimah kong kha an chimh hna lai ti si thiang thlarau nih khin Jesuh sin a rami kong lawng te kan chim a leng kong kha a chim lo minung phat nih thiang thlarau thiang thlarau thiang thlarau ti peng in Jesuh kong chim lo cu mah kha thiang thlarau si lo mah kha a dang thlarau si ko lai lai bang kal chap ko Abakha kha cu tunai ka chimmi kha si van luh Pathian bia van luh surrender ti tikah biatak tein van dohmi kha si le hnu le van kal ko van kal ṭhan hnu le kha aw mah kha te kha ah khan le chim duhmi cu tuni ah surrender Pathian sinah kan tuah tikhan Bawipa nih cun kan tei kho lomi khan kan tei piak lai kan lungput khan kan rem lai sual duhnak lungput amah pakhatnak kan chiah lomi lungput kha amah pakhatnak kan chiahmi lungput ah khan an kan rem piak lai timi kha Bible rel pa he ka van chim ta thla van cam ta lai Bawipa biakmi Pathian ka lawm tung hran Bawipa nangmah nih na bia na kan theihternak cungah kan lawm na thiang na kan pekmi cungah kan lawm na thiang cu sual kan chimhtu le lung kan chimhtu si ko Bawipa sual kan remhtu zong si ko teinak kan petu zong si ko Bawipa kan taksa duhnak teinak cu Bawipa na biathiang kha kan theih i nangmah Jesuh Khrih kha kan theih a hau nang cu ruangah cun Bawipa nangmah ca kutka kan on piak nangmah thiang thlarau thiang he khahnak ding ahcun nangmah thiang thlarau fimnak kan neih ding ahcun Bawipa Jesuh tuni ah cu kan nunnak ah hin zalong tein cawlcang hram ko nangmah ca kan lungthin kan ruahnak vialte kan pek Satan ral te khawh tuan kan si tan cu kan lawm cu hnu cu hlan e nu le pa Pathian duh lonak rak tuahmi seh tu tu hlan e Pathian duh lonak rak tuahmi seh Pathian duh lo rak nungmi seh chiatsernak vialte Jesuh Khrih thisen an cat dih cang ko Jesuh Khrih thisen an luat cang ko Khrih thawng in luatmi kan si cang ko timi kha Bawipa ka rami kulanau pakhat cio ca thla ka campiak nangmah nih kan nun cu riamh hram ko tiah thihnak tho ṭhanmi khamhtu Jesuh Khrih min thiang bawl thla cam ko Pathian. Amen. Bawipa sunak piak ko seh. Tu zingka kan pum hi a sau bik pawl sala ka kai pum chungah na te khan lungsau te atu tiang ai a chuak lo bak i ummi khi cu Bawipa duh bak min si timi kha a fiang ko a chuak pa mi a lu pa mi khi cu nan fiang pa ri lo tina kha se e ra kan thei thiam lo malo mano caan si tikah khan te a sau la timi ruah cia te khan rak ra ko rua te khan ruahnak ka ngei e ma zong khan kan caan kha karlak te kha a van tan pa mi kha um ruangah khan a sem cun a ngu mi zong khan an um lem lo ka va zau hna e kha ngu lo tein thawngṭha bia ngai mi nan cung khan lawmnak tampi kan ngei e boya he a mui in zau hla an ngai te bak se a mui in zau a ca dai tak la te khan man chim tak ah khin cun khi a van chim kho tuk i mu khuaruah lam kha Bawipa nih khan hmang chin ko seh timi te kha van chim ta ka duh. Cun mino zong hi tha ba ngai na zan kha chun na tlak si zan ah khan si zingka khan le panga bak kan tho ma tikah khan i hmanh khi kan i huaha lo tabak khin se ma ruang khan zei ka tlam ba tuk ko na te khan cam hmang tu zong kha tling tein khan bau lo te na kan hman piak ma cun nan ba tuk ko na te mi hmai pen tein khan khoi ah zong nan rem kho cang khan lomnak tampi kan ngei timi te kha van chim ta ka duh i nan cung khan lomnak tampi kan ngei e atu cu kan zapi te kan dir lai i Khrihfabu 394 kan sa lai ma di cun kan senior chuah piaknak in kan caan kan donghter te hna lai. Bawi Khrih le Khrihfabu ca in au cio tuah u kan siangpahrang min thangṭhat u seino thazaang in tuan kha i tim u sih biatak le phung ding ca fek in dir u sih Jesuh kan khambawi ca le a thi in a cawkmi amah Khrihfabu ca Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah tiin thlacam in nifa kan vailam i put u sih. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha i bochan cio in kan caan ṭha bik lio ah rian ṭuan u sih. Jesuh kan khambawi ca le a thi in a cawkmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah thazaang fimnak sui le ngun kan chawva le kan caan zong amah cu a ṭha bik kan ngeihmi vialte kan lungthin tak le dawtnak he pe u sih. Jesuh kan khambawi ca le a thi in a cawkmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah tiin phorhlawt ruang kainak le mah zawn lawng ruahnak zong kan hlawt tikah kan Bawi Pa orhlei kam ah lunglawm in kan ṭhu cio lai dong ti loin Jesuh kan khambawi ca le a thi in a cawkmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak le ECBAF Sunday sunglawi tein a kan hmanpitu kan nu kan pa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.